La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man la yarham, la yurham." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulul Karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Nyang geutanyoe muliakan, banmandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, nyang na di Kuantan, Pahang, Malaysia, Semenanjung Malaysia, khususnya masyarakat Aceh nyang na inoe dalam kawasan geutanyoe, nyang nibak malam nyoe berhadir u balai nyang sangat-sangat sederhana nyoe. Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe banmandum, Teungku Said, Bang Lah, dan Teungku Haji, dan juga mandum ureuëng syik nyang laén nyang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum tim BMU nyang ka berhadir, baik dari gampông dan juga dari Malaysia, nyang neudampingi sampai trok keunoe u Kuantan. Yang pertama, Cik Sali, dan yang kedua, Abang Azhar di Gombak, nyang nibak malam nyoe turut hadir serta untuk neujak peungon dalam hal safari dakwah sosial nyang tacanangkan dari awal uroe nyan hingga dengan tanggai nyang sa'ah malam nyoe. Kemudian kepada mandum hadirin, abang-abang, adik-adik sekalian nyang ka berhadir keunoe u balée nyoe. Nibak malam nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh tadeungoe bunoe penyampaian gurée geutanyoe Teungku Ihsan dan penyampaian gurée geutanyoe Teungku Zainuddin, dan dukungan untuk kehadiran keunoe malam nyoe dari droe geuh Teungku Abang Saiful dan juga Teungku Yus sendiri nyang memang payah beuna watée keunoe u Pahang. Sehingga dalam peukara nyoe kamoe ateueh nama rombongan nyang pertama ilée kamoe lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh karena ayah tanggai 6 tiba-tiba ayah payah neuwoe keudeh u Aceh karena na acara mendadak di Takengon. Selanjutnya tanggai 7 barosa nyang ka u likot, ayah mesti hadir u Jakarta karena na acara pelantikan Tastafi se-Jakarta Raya yang juga ikut hadir Abu Dimudi, ureuëng syik geutanyoe di gampông dan juga ayah di Cot Trueng. Oleh karena nyan, maka untuk kelanjutan acara menyampaikan sosialisasi BMU inoe di Malaysia, ka kheueh kamoe dampingi, kamoe jalani bacut-bacut hingga dengan malam nyoe. Walaupun keudeh malam nyoe nyang sebenarnya Karena mengingat ureuëng droeneuh inoe di Kuantan ataupun di Pahang nyoe, meunyoe lôn keuneuk peugah jasa kebajikan, dukungan, baik pikiran, budi, harta nyang ka lheueh ureuëng droen berikan, khususnya kepada pergerakan pribadi Dayah Rohul Mudi idéh di Aceh, di Jeunieb, nyoe lôn ateueh nama pribadi sangat-sangat banyak-banyak berterima kasih. Karena setiap bulan ureuëng droen selalu hadir untuk neuringankan beban nyang na bak pribadi lôn, karena na aneuëk yatim sidroe dua di dayah. Ha, na aneuëk mutui, na aneuëk ureuëng gasien nyang memang udeb jih mantong na mak, mantong na ayah, tetapi kehidupan jih lebih susah daripada aneuëk yatim piatu, nyang aneuëk nyan juga payah beuna pendidikan, karena siapa pun yang tinggal dalam dunia nyoe yang beriman, hana sempurna iman, dan hana Islam meunyoe hana dituri Allah. Maka di ateueh dukungan ureuëng droen nyoe nyang ka neujok padum-padum treb nyang ka u likot, hanya Allah yang bisa membalas kebaikan ureuëng droeneuh. Óh watée lôn ingat memang hana lôn tuoh peugah. Dari awai-awai, walaupun tanyoe jareueng-jareueng meurumpok, ureuëng droen hana meuteumé ngon kamoe, hana meuteumé ngon lôn, tetapi dengan sekadar informasi daripada ureuëng nyoe, abang-abang sidroe dua nyang na di sinoe, khanduri maulud idéh di Jeunieb, ureuëng droen neukirém biaya, óh lheueh nyan bajée uroe raya aneuëk miet nyoe juga neukirém biaya ala kadar, maka hanya Allah yang mampu membalas kebaikan-kebaikan nyang ka lheueh neulakukan lé ureuëng droeneuh. Kamoe nyang na idéh gampông lôn ateueh nama pribadi nyang bisa hanya berdoa. Cuman nibak malam nyoe lôn titip di ateueh haba lôn selaku pimpinan di Dayah Rohul Mudi. Putra na masalah nyang na bak ureuëng droen sinoe, nyang payah lôn teupeue lôn, nyang payah jiteupeue lé aneuëk-aneuëk geutanyoe idéh dayah, neutulông sampaikan. Artinya, aneuëk miet nyoe jeuet tayue bantu dengan doa. Sesungguhnya doa para yatim piatu, doa para talabah itu tak terhijabkan di sisi Allah. Bukti sendiri lôn rasakan, lôn lakée meuáh nyoe lôn duek ka lôn peumanyang droe, ka lôn peurayeuk droe, meunyoe lôn dong han jeuet. Di meunyoe lôn dong han leubeh bak 15 minét, sakét that. Sehingga payah tapiôh, han jeuet tapeugah haba lé. Karena dalam keadaan kureueng sehat. Tetapi kesehatan nyang na lôn rasakan uroe nyoe, nyang deuh bak rasa tuboh lôn, hanya doa aneuëk-aneuëk meutuwah nyan. Uroe sakét lôn phon, geupuwoe dari kantô camat deungon lôn seumeubeuet, neupeuseulamat su lé Allah. Sedangkan siblah badan hana bergerak. Ha, lam tiba-tiba itreun aneuëk miet dari balée teungoh seumayang duha. Itanyong bak ureuëng nyang puwoe pakon meunan Abiya, geujaweueb lé ureuëng nyoe, meunyoe takalon keuadaan sang Abiya stroke. Iklik aneuëk meutuwah nyan raya that-that. Ha, sabe cék-cék kai meuwawa. Imeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, bék neupeusakét ayah lôn. Ya Allah, bék neupeusakét ayah kamoe. Teukeudi meunyoe Abiya sakét, kamoe payah muwoe u gampông. Kamoe hana lé ayah meuh." Kai meupeugah haba sabe keudroe-droe, ilôn nyang na lôn deungoe haba awaknyan, ié mata nyang na iteubiet. Neupeupuléh ureuëng syik lôn, ya Allah. Lagée nyan keu doa aneuëk miet nyan. Sira iklik, icukui ulée ateueh seumén. Lôn kalon mukjizat doa aneuëk yatim nyan dalam sikeujab, jaroe lôn meumet-met keumbali. Óh lheueh nyan gaki lôn nyoe meumet-met, aneuëk gaki jih ijak-jak keudroe, berjalannya darah. Itulah doa aneuëk yatim. Maka, dalam hal nyan, di ateueh pergerakan BMU nyang juga ureuëng droen di saat santing-santing, sabe na hadir walaupun barô padum-padum droe. Barô padum-padum droe ureuëng droen nyang na di sinoe. Tetapi dakwah nyoe akan terus berjalan, akan terus berlanjut, insya Allah, dengan izin Allah. Syarat ngat bagah na ngon, lôn juga lôn teurimong keuluhan daripada Teungku Abang, teuka bagah. Kiban cara biar gua. Putra kiban cara. Ho, mahai ureuëng nyoe teupeugah. neudukong. Teutapi kadang-kadang kamoe nyoe payah untuk meureumpok. Kamoe nyoe jiôh-jiôh tinggai. Kamoe i Pahang nyoe beda deungon ureuëng nyang na pat laén. Meunan cit watée lôn tanyong bak Teungku Yus, kiban cara? Geujaweueb, "Abiya ubé ék lôn useuha, lôn useuha." Nyang ata nyoe teutab akan tapeugah. Ubé-bé meureumpok ka neukirém. Rumoh peunutob rumoh keu-40 dalam thon 2019, na kheueh di gampông gobnyan. Gampông, meunyoe teukeudi hana, nyang ka meucatat nyoe pat, adalah rumoh Po Sangkot di Masjid Ilot Mila. Beliau mungkin Teungku Yus leubeh geuturi, bermacam-macam janji yang telah ada daripada orang yang memberi kabar baik, tetapi sampai dengan tahun 2019, gobnyan hana teumpat tinggal, tireh rumoh memang hana teumpat éh. Dan ilôn pih sidroe lôn meuseu teukeudi pribadi-pribadi kamoe BMU nyoe, hai, tanpa kehadiran geutanyoe-geutanyoe ramé-ramé nyoe, hase. Meunyoe teukeudi neutanyong lé ureuëng droen, adakah peunteng Abiya BMU nyoe tapeuudeb? Peunteng hana peunteng nyan Teungku bék neutanyong bak lôn, bak iman. Dan meunyoe takalon fakta di lapangan uroe nyoe, adakah pergerakan sosial nyoe payah tabangkit keumbali? Andai kata meuseu BMU dari barojih ka na, mungkin tanyoe hana payah jak u Malaya. Nyoe tanyoe na latar belakang droe teutrok keunoe mandum. Punya kehidupan pribadi geutanyoe sampai trok keunoe Malaysia nyoe. Makanya dalam BMU nyoe hana tafokuskan, hana tafokus saboh masalah. Cuman nyang dominan uroe nyoe tapeugét rumoh aneuk yatim, tapeugét rumoh ureuëng gasien, nyang beutôi-beutôi gasien gobnyan meunyoe andai kata hana tabantu, meumasalah agama geuh. Lagée ban keujadian padum uroe nyang ka u likot. Watée tabaca komen bak FB ka meuri malée geutanyoe deungon bahasa. Keujadian ka padum-padum goe. Masyarakat Aceh berbalik agama. Masyarakat Aceh menjualkan marwah. Marwah agamanya, marwah kehidupannya, marwah indatunya. Geutanyoe nyang bisa hanya mencaci, geutanyoe nyang bisa hanya memaki. Tetapi solusi yang tepat hana pernah tahadirkan. Kita benci terhadap kemiskinan, tetapi hanya dua orang, hanya satu dua orang saja yang mau berbagi kasih sayang. Hana mungkin Teungku terjawab. Kita benci terhadap kegelapan, tetapi hanya dua, tiga orang yang mau membawa cahaya. Sama dengan seupôt lagée sot. Jangan salahkan ureuëng laén ijak peucok syedara geutanyoe ipeutamong dalam agama laén. Alhamdulillah, lôn hadir pribadi lôn dan juga ureuëng-ureuëng nyoe-nyoe saban. Masa teukeudi tapeugah Teungku Zainuddin, gobnyan pih leubeh peudeh udeb geuh. Bék ilée tapeugah rumoh, meupeurumoh gohlom na. Ya. Memang ka reuncana meunan. Ka bunoe ka geumpék-pék di lam mantong, geupeugah Iskandar Muda Lumboi Sa, gobnyan Lumboi Dua. Beuna putroe Phang nyang saboh keubah mah han geuwoe lé. Teuma meunyoe teukeudi na meunoe, ngat meusigoe tapeugét lagée rumoh BMU ju. Tajok rumoh-rumoh ju, ha. Jadi, inoe keujadian nyang ban-ban teujadi padum uroe nyang ka u likot. Sakét Teungku, meutiet-tiet lah aneuk jantong teuh. Teutapi ramé ureuëng nyang ék geupeutheun. Uroe nyoe kon tajak bi-bi rumoh keu ureuëng nyoe beumuphom lé. Kiban cara tajok rumoh keu gob, droe teuh tanyoe hana rumoh. Lôn pribadi mantong lôn éh lam asrama, inoe nyoe kama nyan lôn éh, ku abang nyoe ka lheueh geuwoe, nyang woe-woe ka lheueh trok keudeh u Jeunieb, geutanyong bak lôn, "Droeneuh Abiya pat tinggai?" "Inoe lôn." "Teungku Haji ka lheueh neuwoe neukalon, pat neuéh Abiya?" "Inoe." Nyan kama lôn éh teumpat lôn istirahat, inoe ruang teumpat lôn duek-duek soe nyang trok lôn peugah-peugah haba, ayah aneuk miet dan lain sebagainya, blah nan langsong bilék aneuk miet. Juga Bang Azhar ka lheueh neuwoe. Neuteupeue lé ureuëng nyoe nyang bahwa hana aman teumpat taistirahat. Cuman kon nyan persoalan uroe nyoe. Lôn geutanyong lé ureuëng, "Abiya, kiban cara teuma?" Lôn peugah, "Lôn uroe nyoe ka lagée nyoe biarlah. Memang udeb lam donya nyoe kon untuk éh-éh. Lôn keuneuk éh ideh lam kubu." Jadi bah ku istirahat ideh lam kubu nyang hana soe pugoe-pugoe ku. Lôn meudoa bak Allah Taala beuseulamat iman. Lôn meudoa keu lôn meunyoe lôn woe bak Allah Taala beu husnul khatimah. Meunan di lôn, lôn meudoa keu ureuëng droen beu husnul khatimah. Untuk apa harta banyak, udeb teuhebat, terhormat dengan kehidupan dunia, kalau pada akhirnya kita kembali tak membawa apa-apa? Bahaya udép nyoe. Jadi persoalan tapeutimang ureuëng gasien, tapeutimang aneuëk yatim uroe nyoe, tapeuseulamat agama jih. Mereka itu Islam, ureuëng nyan ureuëng Islam. Di saat ureuëng Islam nyoe tertekan kehidupan, gét nyan ada, meunan ada kebutuhan geuh. Na aneuëk geuh, na peurumoh geuh. Lé aneuëk yatim na ma, na doi. Óh watée ka han ipike lé, na ureuëng tawar kebaikan itamong nunggu. Watée itamong soe salah? Salah geutanyoe. Soe peugah salah geutanyoe? Agama nyoe keu tanggong jaweueb keudroe. Tanyoe tatanggong jaweueb keudroe teuh. Kon meunan teungku Islam beumuphom. Tabeuet geutanyoe malam nyoe, kon meunan Islam. Islam tidak mementingkan kepentingan pribadi. Islam adalah mendahulukan kemaslahatan orang lain. Lebih baik menderita pribadi. Meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, ingatlah, teladan itu Rasulillah. Pajan na tareumpok sejarah tanyoe cukup treb ka taudeb lam donya nyoe? Na tadeungoe-deungoe tausiah geupeugah lé gurée? Soe na peugah lam donya nyoe Rasulullah na geupeugah rumoh pribadi? Hana, ngku. Hana geureumpok peugah rumoh Rasulullah. Sampai deungon wafeuet Nabi hana neupeugah rumoh. Pakon geutanyoe uroe nyoe beurani tapeuleueh rumoh droe teuh? Tapeugah droe umat Nabi Muhammad, kegiatan tanyoe, sikap tanyoe ka lagée sikap Rasulullah. Kenapa ini tak hadir? Karena sesungguhnya kita tidak terlalu mengenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah. Tak mengenal Allah, tak punya agama. Watée tak punya agama, artinya kon tapeugah tanyoe kon Islam. Tidak memahami Islam berarti kita tak kenal Islam. Pakon hana kenal Islam? Hana taturi Allah. Watée Allah hana taturi, hana agama. Watée hana agama, maka kasih sayang itu tak pernah hadir. Kenapa? Karena yang geukheun deungon ureuëng Islam, al-muslimun man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li. Orang muslim yang benar, kata Rasulullah, adalah orang yang menyelamatkan saudaranya, tidak pernah menyakiti saudaranya, baik dengan lisannya ataupun dengan perbuatannya. Lagée nyoe teungku ureuëng Islam. Tapi meunyoe udeb geutanyoe uroe nyoe mantong seunang tangieng gob menderita, nyan Islam droe teuh, kon Islam Nabi Muhammad. Oke, ma. Islam pribadi teuh nyan. Kon Islam nyang geumé lé Rasulullah. Rasulullah selalu neutekankan, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka Allah tak sayang kepada dirinya. Neujak gobnyan geulakée bantu bak lôn, "Abiya neubantu lôn, lôn aneuëk deuk i rumoh." Lôn peugah, "Lôn hana ngon lôn bantu." Padahai na, tapi lôn peukriet droe lôn peugah hana. Hana lôn bantu ilôn, gobnyan jeuet geulakée bantu bak ureuëng droen. Nyang salah sidroe geutanyoe pasti tabantu gobnyan. Yang bahaya, di saat saya tidak sayang kepada beliau, berarti saya tidak sayang terhadap pribadi. Óh watée lôn hana lôn tem sayang keu gobnyan, Allah geukoh cup gaséh sayang keu lôn. Neupeugah lé Allah Taala, "Sigoe hamba lôn ilakée bantu bak kah. Sigoe ipeugah bak kah, i kah uroe malam ka peugah bak lôn." Kapreh geupeugah lé Allah, "Kukoh kah. Meusidroe ureuëng hana soe sayang keu kah." Kon le teungku. Ureuëng nyang peurtama awai gobnyan berhasil dan berhasil, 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 mangat udeb, tiba-tiba geucabot mandum lé Allah, payah geujak mita seudeukah. Na taeu tanyoe ureuëng lagée nyoe. Ho nyang geujak hana soe sayang keu, nauzubillah. Maka geutanyoe bék arogan deungon udeb nyoe. Cerita bunoe nyang neupeugah lé Teungku Yasan, Nek Fatimah, rumah pertama yang dibangun oleh BMU. Ureuëng gasien lagée nyan. Nyang deuh bak video bunoe. Video pertama. Nyan rumoh nyan dipeudada, rumoh plastik nyan dipeudada. Lôn pribadi nyang treun keunan u teumpat. Hana kuasa geulangkah lôn, lôn jak. Payah geumat lé ureuëng nyan. Kan hana sayang teungku tanyoe keu ureuëng gasien, ka hana tasayang, kan yatim mandum sayang. Cuman cara tasayang lé geutanyoe kadang hana teupat sasaran. Watée tawoe-woe u gampông tangieng aneuëk yatim nyan tajok seudeukah, meurumpok ureuëng gasien tajok seudeukah. Teutapi seudeukah nyang tajok i gobnyan le that peue keupeuntengan geuh. Tajok seudeukah 200 ribée, breuh hana i rumoh bak péng 200 seudeukah nyan. Óh lheueh nyan listrik geuineuk koh ngon seudeukah nyan cit. Aneuëk geuh hana, peue nan nih, sakét, ka geujak mé aneuëk u rumoh sakét. Óh watée 5 likot tanyoe balek, gobnyan lagée sot lom. 200 ribée tabi péng, meusipue teungku hana geureumpok bloe. Óh watée geuneuk bloe breuh geukalon rumoh tireh. Maka Allah Taala peue geuancam, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, kenallah dulu. Bék lé tadakwah laju-laju, Muhammad. Nyoe Islam ka luwah. Teutapi Islam nyoe han kong. Islam nyoe akan roboh. Islam nyoe akan goyang. Islam tidak ada kehormatan kalau seandainya para pengkhianat banyak di dalam. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ilôn pribadi lôn. Ilôn hana lôn peugah-peugah keu gob. Hana lôn peugah keu ureuëng nyoe, hana lôn peugah keu ureuëng jih. Artinya kita tak perlu menyebut orang lain lah. Karena ayat nyan berlaku untuk pribadi ureuëng Islam. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Wahai Muhammad, adakah kamu melihat siapa yang berkhianat dalam Islam? Kon kafé nyan. Ureuëng Islam. Berarti meunyoe ureuëng Islam tanyoe ngku. Lôn saban, mandum teusaban. Makanya ilôn lôn jak cok aneuk yatim, lôn jak mita aneuk yatim, nyan hana lôn peubeuban ureuëng droe, meusidroe ureuëng hana lôn peubeuban. Artinya hana pernah lôn jak meungadu sagoe nyoe, lôn jak meungadu sagoe jéh, lôn jak peugah, "I dayah lôn na aneuk yatim, neubantu lôn, neubi breueh saboh sak, neubi pulan, neubi pulen." Hana pernah lôn. Keucuali bak ureuëng nyang ka geuyue peugah. Keucuali na ngon-ngon nyang ka memang langsong geukheun bak lôn. Abiya, masalah aneuk miet nyoe bék neupeutimang sidroe neuh. Bék neucok pahala keu droeneuh mandum neubi keu lôn beu. Watée trok buleuen neupeugah, nyan lôn peugah. Soe nyang na musu lagée nyan bak lôn, pasti lôn peugah. Karena inoe di Kuantan nyoe na ureuëng nyang musu lagée nyan, makanya beurani lôn. Beurani lôn peugah. Na droe nyang pat, kan hana roh ureuëng droeneuh, sabab nyang ka neujok-jok nyoe ata ureuëng droeneuh. Karena geupeugah, nyoe bék neupike sidroe neuh masalah nyan. Na ureuëng nyoe inoe walaupun hana meurumpok ngon droeneuh. Neuci peugah, insya Allah, kamoe inoe meuseumiki. Watée tabeuet jameun bak balée di Miyueb, watée nyan keuh phon geutanyoe tagalang donasi untuk aneuk yatim nyang na i dayah. Euntak ngon malam nyoe mantong teuingat lôn seudeukah ureuëng droeneuh. 580 ringgit. Nyang peusapat Teungku Haji. Mantong nampak moi. Dah? Ha, dah treuk takawé udeueng. Ha, sabab ureuëng nyan tri balée woe keunan. Ha. Maka nibak malam nyoe tasampaikan, Allah Taala neupeugah, "Wahai Muhammad, kenalilah para-para pengkhianat dalam Islam." Meunyoe teukeudi tapeuluwah aju-aju, Islam nyoe luwah. Tetapi apa faedahnya? Di belakang itu ada yang merobohkan Islam. Ada musuh di dalam. Musoh nyan kan rencana Teungku jeuet keu droe. Tanpa sadar, kita telah berhubungan dengan musoh-musoh Allah. Hana teujalok geutanyoe ka na musoh di dalam. Nyang teuh musoh, bakhil, iri, dengki, ujub, lain sebagainya. Itulah titipan syaitan. Akhirnya Nabi neutanyong, "Ya Allah, soe teuma pengkhianat dalam Islam?" Allah Taala neupeugah, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Orang yang tak mau peduli terhadap yatim, dia itu pengkhianat, Muhammad. Peuingat awak nyoe. Ci peuingat awak nyoe siat, sayang keu aneuk yatim, meunyo hana reuloh ho. Yue sayang keu ureuëng gasien, meunyo hana anco agama nyoe. Ureuëng gasien nyan beuaman mandum. Meunyo hana aman awak nyoe, Islam nyoe anco. Tapeugah cuntoh ilée bék panyang that meungambang lam ulée teuh. Keujadian padum uroe nyang ka u likot. Alhamdulillah, aneuk manyak meutuwah nyan uroe nyoe ka geuinta u dayah lé Haji Uma. Nyang viral bak video padum uroe nyang ka u likot jih ka na u dayah, ka lheueh geuintat dan ureuëng droe juga ka lheueh neungieng bak FB. Tameudoa jih nyan beu aman. Ha, dan ka lheueh lôn peugah, baroe geuintat, geutanyong lé ureuëng nyoe, "Mang Paki, Mabiah hana trok droeneuh lom?" Hana peue-peue, na dewan guru dayah na intat laju. Insya Allah, meunyo hana halangan sapeue tanggai 12 lôn woe lôn, eunteuk tapeupah balek. Meunyo hana halangan sapeue, Rabu lôn peugah kamoe woe keunan u Aceh. Peue trai kheun lé jih. Teukeudi meunyoe kuwoe lom dalam Islam troe lom. Ma ku Islam, yah ku Islam, deuk karab maté ku. Óh watée lôn ka kutamong lam agama laén, hebat that, yue woe lôn bak thot. Soe jamin lôn bék deuk? Man ka takheun tanyoe kah? Aneuk manyak mumang, han seb, hana seb pikeran. Tutoe keu meukaleuh mantong kata ai keudeh. Nyan su bak FB. Nyan kan solusi. Kenapa dia bisa berucap demikian? Karena nyang neupeugah lé Allah hana berlaku bak ureuëng Islam lé uroe nyoe. Lagée neupeugah lé gurée Yasan bunoe, ureuëng jameun geurumpok bloe tanoh di Meukah, nyang neukelola dana nyan lé Habib Bugak, lé Habib kon péng droeneuh, tapi péng para jamaah haji nyang geujak dari Aceh, nek-nek geutanyoe geujak u haji. Dan kon ata ureuëng Aceh mantong, lé ureuëng laén nyang ureuëng Islam nyang geujak dari Meulayu watée nyan. Teumasok meunyoe nyang kubé buet tapareksa na ureuëng inoe di Malaysia, nyang ureuëng nyan geujok ateueh nama Aceh. Hana pakat peugöt surat, memang ka jok keu Allah Taala. Ngon péng nyan keuh geubloe tanoh. Ngon méuh nyang na bak jaroe geuh lé ureueng inong geusuet. Kon geujak puwoe ata i Meukah keunoe gampông, keunoe gampông. Geujak u blang cula caloe geuh. Geuhareukat meuploh-ploh thon. Na péng Allah Taala bri, geulakée tulông bak Allah beutrok geujak u Tanoh Suci. Trok u Tanoh Suci, abéh geupeubuet huköm, hana gak bloe ciriek kuneng. Ka meutiga-tiga bloe sie unta. Tanyoe meunyo jeuet puwoe na aneuk keulidée tapuwoe. Nyoe geutanyoe jak. Ai meunoe na ngon mayang. Ka woe, ka. Na kapuwoe nyoe unta ni. Unta geutanyoe geupuwoe. Peugah jeuet keu ubat. Aléh ubat puwoe hom. Sang sama ngon ubat ék manok cirit. Ha, ureueng sakét igoe han puléh-puléh geuyue boh ék manok cirit tho. Ureueng jameun hana meunan. Ureueng jameun geujak geukeubah. Geubloe teuh tanoh Meukah. Sampai deungon uroe nyoe peumeurintah Meukah, ureueng Arab Saudi, teurlalu mengelu-elukan masyarakat Aceh. Meujuta-juta droe ureueng jak u Meukah, nyang na tanoh di Meukah tok ureueng Aceh. Karena Habib Bugak gobnyan ka tinggai di Meukah, ka treb beurmukim di Meukah, gobnyan nyang bloe. Neupeugöt hotel. Dari hasil tanoh wakaf nyan, uroe nyoe tanyoe nyang jak u haji, meureumpok jatah bacut daripada sewaan ataupun péng nyang itamong melalui hotel dan lain sebagainya. Óh watée ka trok bak jaroe geutanyoe, lé ureueng nyang ka geureumpok-reumpok péng nyan, geulakée beuôk lé peungelola, geuyue keubah meu 100 rial sapo untuk tarehab hotel. Meunyo ka cok-cok mandum nyoe keudeh hana kupuwoe ku. Nyan ban tutong. Berarti bakhil. Agama ini tak jalan. Ci paham ilée beuôk. Aqimis shalah wa'tuz zakah. Dirikan salat, bayar zakat, perintah Allah. Artinya, teudong agama dengan taseumbahyang. Berjalan aturan agama dengan zakat. Agama ata Allah, udeb agama ngon keuheundak Allah. Cara peuudeb agama droe dan cara peuluwah agama keu gob ngon ileumèe. Untuk peukong agama nyang ka na, payah beuna péng gu. Karena péng nyan adalah rahmat. Ileumèe rahmat, péng rahmat. Meunyoe na péng hana ileumèe, nyoe teujadi laknat untuk dalam kehidupan teuh. Makanya dalam BMU, sabe-sabe tapeugah-peugah, lagèe na amanah lé droeneuh, ya, jangan salah membicarakan. Tujuan BMU adalah menghidupkan sosial kembali, apapun boleh. Maka dalam BMU nyoe tanyoe mandum tateurimong saran, tapeubuet ubé bék, meunurot na keumampuan. Na ureueng tanyong, "Man BMU nyan peue biya peugah-peugah rumoh ureueng gasien tok, ngon rumoh aneuk yatim tok?" Kon. Lé ureueng nyang pakat peugah rumoh, peugah rumoh. Sabab meunyoe hana tapeugah rumoh, masalah. Na takalon kiban bantuan nyang ijak u Aceh. Bantuan nyang ijak u Aceh lheueh tsunami sampai deungon hana meutatujak, hana meutateu'oh pi sampai ngon uroe nyoe. Pane péng hana tatune sumber. Yang jelas banyak donasinya bukan dari muslim. Sehingga ka iteubiet su bak ureueng nyoe, peue iteubiet su? Göt kafé lah, ka pulan lah, ka pulen, ka ini, ka itu. Nyan kan karena lemahnya agama. Kenapa lemah? Karena salah orang tua. Kenapa salah orang tua? Watèe tapeugah salah ureueng chik tanyoe, lé ureueng chik tanyoe, salah mak geuh lom, salah yah geuh lom. Putra yang salah tidak menjalani aturan Allah. Peue aturan Allah? "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim wa liyaqulu qaulan sadida." Bahaya berat. Wahai mak dan yah, jaga beugöt aneuk gata, beuyo gata keu aneuk gata. Meunyoe maté gata, aneuk gata hana ituri lôn, geupeugah lé Allah. Meunyoe aneuk gata hana ituri agama, wa khafu 'alaihim, wa khafu 'alaihim. Takutilah kepada mereka. Kalau seandainya mereka meninggal, kalau seandainya mereka hidup di dunia sedangkan kalian telah tiada, mereka tidak tahu agama. Watèe hana ituri agama, itamong lam agama laén. Ataupun hana itamong lam agama laén, imeurampok. Dalam Islam hareuem cok ata gob. Pakon rhoi cok? Karena hana tarhoi. Pakon karena hana tarhoi? Hana soe bi. Ataupun hana itoh mita. Pakon hana itoh mita? Jih lahé u donya yah ka hana lé. Soe peubeuet itan? Ilôn lôn jak cok aneuk yatim meunyoe teukeudeh tanyong, "Man Abi, ai droen keupeue na teurimong le-le that teuma? Meunyoe ka neuteurimong ubé-bé ék mantong." Hai. Ék ngon hana ék kon bak geutanyoe, bak Allah. Tugaih lôn, lôn peusapat. Dan ilôn pribadi sira lôn peugah bak droe lôn. Beuneudeungoe lé Allah lôn mohon sabe-sabe. Ya Allah, saya ini bukan pengkhianat. Ya Rasulullah, lôn nyoe kon pengkhianat. Hai malaikat neutuléh siat. Lôn nyoe kon pengkhianat. Hana lôn khianati Islam nyoe ilôn. Lôn coba untuk berbuat supaya saya jangan dijadikan, jangan dikatakan sebagai pengkhianat. Lôn jak cok aneuk manyak nyan, lôn puwoe u dayah, lôn peubeuet ubé-bé. Kalau lôn peugah bak ureueng syi'i ataupun bak keuluwarga, hana lôn peudeuk i dayah, meunyoe deuk lôn deuk jih, tapi gohlom deuk. Pakon? Ramé syedara nyang ka trok. Ramé ureueng nyang ka jak ngieng-ngieng kalon ni. Teukeudi ureueng droeneuh woe hana meurumpok ngon lôn, hana masalah, meurumpok ju keudroe ni nan. Neutanyong mantong nyang toh nyang yatim. Neutanyong bak dewan guru meunyoe hana lôn. Di dewan guru mandum ituri, nyang toh aneuk yatim rantô neutanyong. Nyang toh aneuk yatim kon rantô. Man beda biya aneuk yatim rantô ngon aneuk yatim kon rantô? Beda. Meunyoe aneuk yatim rantô, nyan pajoh bui dalam. Artinya awak nyoe jak cok rantang u dalam. Awai pajoh bu sigoe ngon lôn. Teutapi óh watée dudoe teupaksa payah lôn bloe rantang, karena meunyoe awak nyoe treb laju-laju i dalam, lôn seutreh. Pakon seutreh lôn? 2 buleuen lôn kalon awak nyan klik han item pajoh eungkôt. Teubiet keudè nyan watée-watée nyan barô 10 i dayah. Lôn jak cok sidroe-droe sapat, watée lôn jak-jak nyan lôn cok sidroe-droe sapat. Lagée neukalon-kalon lé ureueng droen bak live lawét nyoe. Lôn pakat bak ureueng beugeutem santuni yatim nyang rayeuk-rayeuk nyan lôn lakée, meunyoe geubri pasti lôn puwoe u dayah. Puwoe keu sidroe dua droe barang kapat lôn tueng, nyang peunteng beuitem jak beuet. Meunan sabe-sabe lôn peugah. Watée nyan barô 10 droe. Watée 10 droe nyan lôn magun keudroe ngon bunda, lôn idang, pakat pajoh bu sama-sama. Duek lôn, duek bunda, duek awaknyan. Lôn bi eungkôt han ipajoh. Bu ngon kuah ipajoh. Lôn peugah nyak kacok eungkôt, kapajoh eungkôt. Ijaweueb, "Hana peue, Abiya. Kacok neuh eungkôt kapajoh, tanyoe toe ngon laôt jeuet talakée bak ureueng nyoe, eunteuk ideh pasi tameudoa mantong ureueng nyoe burông eungkôt." Hana ipajoh cit. Singoh lagée nyan lom, lôn peugah bak bunda sah hana mangat na ipajoh eungkôt nyan. Mita eungkôt laén lagée nyan lom. Dudoe-dudoe jih na 3 minggu, phon lôn pike malée ai. Óh watée dudoe ikheun, "Abiya, kon hana kamoe pajoh eungkôt. Mak lôn hana tom geu-eu eungkôt lagée nyan. Adék-adék lôn hana ipajoh eungkôt. Lôn watée keuneuk pajoh eungkôt teuingat ku keu adék ku, lôn watée keuneuk pajoh eungkôt teuingat ku keu mak ku." Ubé raya ku mo. Seungkak dada ku, u aku. Meunyoe bit kudeungoe aneuk miet nyoe klik seutreh lôn. Dudoe lôn peugah, "Bunda, nyoe awak nyoe bék lé ipajoh bu i dalam. Meunyoe teukeudi awak nyoe ipajoh bu inoe, nyoe kon takon pu keu pu laén. Hana tateurimong nyoe." Hai dudoe ka meuklik-klik, hana lé ipajoh bu. Lôn teubiet keudè, lôn jak bloe rantang, jok lah rantang keu aneuk miet nyan. Rupa jih lagée nyoe teungku keuhidupan yatim. Maka lôn sabe-sabe lôn tekankan, wahai kaum muslimin dan muslimat, ketahuilah kafir itu tidak rencana membantu Islam. Hana awaknyan rencana jak bantu agama tanyoe, pane lé si rencana ipoh mandum. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, maka uroe nyoe nyang malam nyoe nyang ka lheueh neujok sumbangan nyang ka neujok, nyang ka lheueh neutiek dalam celeng bunoe, nyan secara sukarela gohlom lôn peugah. Nyoe that treuk neucok keusimpulan lé tapeugah. Nyang bunoe, ata nyang ka neubri nyan alhamdulillah. Manyah hana sie Abiya? Ka sie. Tapi nyoe karena ka tabaca ayat sikrek treuk, hana sie lom. Bék rugoe ayat. Nyang meunan ko jih? Ha, bék ayat dum seudeukah dudu thot. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu," neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Ketahuilah. Allah Taala neupeugah nyoe neudeungoe, bék kriet-kriet teulé. Tameudoa bék kriet. Man na kriet teuh? Hana. Tapi peurasaan sayang nyoe mantong na. Tanyoe teuingat meunyoe teukeudi le-le that tajok, meunyoe tajok keu agama, meunyoe tainfak keu agama, tajok keu dayah, tajok keu seumeujid, tajok keu ureueng gasien, tajok keu nyoe, tajok keu deh. Hék that bak tamita. Nyan teungku bahaya. Pakon bahaya? Geutanyoe ka sayang keu donya, nyan ka kureueng sayang keu agama. Kalau kita tak sayang kepada agama, maka iblis tahu. Iblis ngieng buet geutanyoe. Sabe-sabe sah bak até tanyoe. Lagée neupeugah lam Quran, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Iblis nyang tukang peukriet geutanyoe iblis. Allah Taala geupeuhareuem kriet, geutanyoe kriet. Allah Taala geupeuhareuem peubuet maksiet, lé iblis yue. Maka óh watée tanyoe han tatueng tawaran Allah, han tatueng tawaran Rasulullah, putra tawaran Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam." Artinya, jaga agama, jaga Islam, bék sampai maté. Kiban cara? Ngon iéleumé. Meunyoe han tatem jak beuet bagi, "Wabil jahli mawatul Islam," agama teumaté, agama droe maté, keuluwarga maté. Óh lheueh nyan, al-jahlu ra'sul khabisah, neubai Nabi. Meunyoe agama nyoe ka hana lé, meunyoe tanyoe ka jahé, berarti kejahatan akan terjadi. Terjadi kejahatan kenapa? Meutingkat-tingkat. Nyoe bèk rugoe tapeuhabéh malam, malam nyoe tajak keunoe Kuantan. Meunyoe ka neusimak, tameudoa, lôn beujeuet keu ileumèe lôn, ureueng droen beujeuet keu ileumèe. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe kan hana beurlaku lôn, saban teumandum malam nyoe. Ittaqullah haqqa tuqatih, nyan mandum keunong. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Lôn wasiet keu ureueng droen tanyoe mandum beuyo keu Allah. Dan kon keu droen mantong, wa nafsi. Lôn wasiet bak jiwa lôn, hai até, hai tuboh, beuyo keu Allah. Meunyoe hana, ipajoh keu lé nuraka teungoh. Man ék beurlaku nyang tapeugah malam nyoe, tergantung kiban nyang na dalam até lôn, lôn peugah haba ngon ureueng droen malam nyoe. Meunyoe lôn peugah haba ngon ureueng droen malam nyoe, keu peuteu'oh-peuteu'oh lôn nyoe jeuet lôn peugah haba, lagak lôn peugah haba, maka hana faedah ata nyan. Meunyoe ikheun lé até droen nyan ata Abiya peugah nyan, nyan hana timang, silahkan. Geutanyoe tajak woe. Meunan teuilong. Meunyoe andai kata nyang lôn peugah nyoe hana, peue nan, hana trok bak até, leubeh gét bèk lôn peugah. Kenapa? Nyang na abéh masa, paré su hana faedah. Meunyoe ipeugah lé lidah, nyang deungoe punyueng. Meunyoe ipeugah lé até juga, yang dengar itu adalah hati. Ha, maka tameudoa lé geutanyoe deungon majlis geutanyoe malam nyoe beujeuet majlis yang berbicara dari hati dengan hati. Karena Allah Taala hana geujak ngieng peue laén, nyang geukalon lé Allah Taala até. Óh watèe lé geutanyoe jahé, berarti rhot lam maksiet. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar kejahatan karena kebodohan. Watèe bodoh putra kejadian, watèe nyan keuh itamong Iblih ijok donya bak geutanyoe. Watèe ka ijok donya, Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'sul khabisah," mencintai dunia adalah sumber malapetaka. Sumber kehancuran agama bak galak keu donya. Bak sayang keu donya, bak sayang keu nyoe, bak sayang keu jih, bak hék tamita, bak pulan, bak pulen. Tapeugah lé geutanyoe kiban tameuseudeukah le-le, gaji tanyoe kôb dit. Hai, Allah Taala hana geumeujanji gaji keu geutanyoe. Tapi nyang geumeujanji lé Allah Taala raseuki. Nyang geumeujanji lé Allah Taala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyang meujanji lé Allah Taala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah hana geumeujanji janji, hana geumeujanji geubri gaji keu geutanyoe. Tapi nyang geumeujanji lé Allah, Allah Taala akan geubri raseuki nyang sempurna keupada geutanyoe. Bak soe raseuki nyang sempurna? Bak ureueng nyang turi Allah, bak ureueng nyang mengenal Allah, bak ureueng nyang tu'oh Allah, bak ureueng nyang tu'oh aturan Allah, bak ureueng nyang ka turi aturan Allah, aturan Rasulullah. Hanya orang itulah. Makanya di saat tawoe bak thot, di saat geutanyoe hana sayang keu aneuk yatim, hana sayang keu fakir miskin, dan kita rela meninggalkan salat tanpa alasan. Gadoh tapeuteulat seumayang keudroe teuh. Hana sie lé geutanyoe na uzur nyang dalam agama, artinya geubolehkan dalam agama. Seumayang treun-treun keudroe teuh. Tapeutreun-treun, tapeutreun-treun, tapeutreun tanpa alasan nyang jeulaih. Jeulaih kon jeulaih meunurot geutanyoe, jeulaih meunurot agama. Nyan pengkhianat dalam Islam. Reuloh teungku Islam droe teuh. Sabab até tapeudalai watée seumayang berarti peunteng donya. Tapeupeunteng donya ngon peue laén, bahaya rayeuk. Óh watée peunteng donya, pasti rhot dalam dosa. Mencintai dunia, maka itu berbahaya. Apa yang bahaya? Agamamu dalam bahaya. Meunyoe ka teujadi kriet, nyan teungku ka keuneuk reuloh keunoe. Meunyoe ka itu irumpok lé kriet, berarti mesti tamong dalam neraka. Allah mengharamkan syurga kepada ureuëng kriet. Maka jih, dalam pembicaraan tanyoe malam nyoe, sosial nyoe teungku peureulée. Nyang tapeuseulamat lé geutanyoe kon rumoh aneuk yatim, kon tajak bi rumoh keu aneuk yatim, kon tajak bi rumoh keu ureuëng gasien. Peue teuma cit nyang tabi uroe nyoe nampakkan gaséh sayang geutanyoe ureuëng Islam keupada ureuëng Islam nyang laén, al-Islamu kal jasadil wahid. Kalau tidak demikian, maka agama mereka tidak akan sempurna berjalan, selalu goyang. Nyoe le that peungalaman kah. Makanya Allah Taala geupeugah bak ayat nyang tabaca bunoe, "Innalladzina kafaru," sesungguhnya kafir itu, "yunfiqu amwalahum." Para kafir-kafir itu menghimpunkan harta yang banyak, setelah mereka mencari harta di mana-mana, watée ka le péng, nyoe taduek-duek lagée nyoe kah? Kamoe lagée geutanyoe duek, awak kafé na siduek-duek lagée nyoe. Artinya na meeting droe awak nyan, meeting sosial. Nyan péng nyang ka imé hana ipuwoe lé. Péng nyang ka imé langsong inan ikeubah. Ikelola secara baik. Ho imé péng nyan, Allah nyang teuho. Nang kaya Allah Taala geubuka rahsia. Geupeugah bak geutanyoe malam nyoe. Oh, meunyoe teukeudi na neubaca ayat barokon hana neupeurati. Malam nyoe, alhamdulillah. Ngon tameuduek-duek nyoe keu lôn pribadi dan meunan cit keu ureuëng droeneuh, ketahuilah, yunfiqu amwalahum. Mereka berani melepaskan hartanya yang banyak itu, faedahnya apa? Liyusaddu an sabilillah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Islam Teungku nyang reuncana ipeureuloh, Islam nyang reuncana ipeuhanco. Contoh, hai, nyan ibuka klub malam, ha. Nyan kon sidroe. Pane péng, péng ramé-ramé. Itarget keu soe? Keu droe itarget, ijih teuh hana aturan, itarget keu aneuk muda Islam. Itarget keu ureuëng Islam. Ipeugét teumpat kebebasan. Ipeugét teumpat nyoe, ipeugét teumpat jih. Nyang inan meusapat-sapat inong agam. Nyang i dalam nyan teujadi dosa dan macam-macam. Oh watée teujadi dosa macam-macam, nyan membawaki kepada marah Allah. Buet soe? Buet awaknyan. Nyan nyang ipeugét hana trang-trang. Dan nyang paling, nyang trang-trang, nyang toh nyang trang-trang. Nyang trang-trang, watée dipeugét rumoh, watée nyan di Aceh dibantu péng cukup le u Aceh, meusigoe Teungku. Ipeugét masjid ngon ipeugét hotel. Teumasjid lheueh ipeugét, hotel pih ipeugét. Hai peugah hotel teumpat istirahat awaknyan. Teuma lé ureuëng pih dudoe han geujeuet beukotek sabab awaknyan le that jai. Óh lheueh nyan ibantu pendidikan dan juga awaknyan ipeugét teumpat kebebasan. Rumoh sikula ipeugét, dayah ibantu, rek pih ipeuudeb. Nyan bak binéh laôt macam-macam dui peuhah. Uroe nyoe tabeudôh geutanyoe tajak peuhanco ata nyan, tabeudôh geutanyoe tajak peugah ata nyan salah, maka geutanyoe akan bermasalah dengan siapa saja. Hana soe teurimong Teungku ata nyan. Deuh, putra deuh, kafir ingin menghancurkan agama Allah. Man bak malam nyoe kiban tacok sikap. Bak ureuëng droe na péng ku. Hai peue ureuëng droe nyan jak keunoe nak mita péng. Meulôn pih barô dua lhée uroe trok ku, na cit ureuëng bi seudeukah, na cit péng ku ilôn. Ka hana lom beu. Bak ureuëng droe na péng, ci cok péng nyan malam nyoe ubé beuhe. Nyang ka neuteupeue ubé beuhe. Ya Allah, meunyoe kafé dipeusapat péng untuk dipeureuloh agama Droen, lôn, ya Allah, ka neubi hareuta. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jangan ingkari nikmat Allah. Terlalu banyak nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Terlalu banyak nikmat nyang ka geujok lé Allah. Nikmat nyang ka geujok nyan, nyang han ék tabileueng, han ék tasyukuri lé geutanyoe, nikmat mana lagi nyang geutanyoe dustakan? Ci cok péng peuduek malam nyoe. Artinya, bék nak peuduek ikeue lôn, peuduek keu agama Allah. Dub nyang beuhe. Meunyoe bit kafé nyan ipeusapat péng ipeukareuloh agama Droen, ya Allah, lôn na neubi keukayaan, kon jih mantong na péng, lôn na cit, ya Allah. Nyoe pat péng lôn untuk kulawan kafé nyan. Nyoe bék lé meunoe hai. Bék lé lé geutanyoe ka dôh tapeugah-peugah. Hana cara lé tanyoe ureuëng Islam. Ho nyang tajak ipoh lé kafé. Nyang timoh masalah, pakon kafé uroe nyoe hana yö keu ureuëng Islam. 500 thon leubeh bendera Islam sikhan langét ié. Sampoe lheueh prang i Aceh, Islam mantong lagée thot. Ét masa indatu geutanyoe i Aceh, Inggréh ka lheueh geulakée bloe ulée raja lé nèk teuh. Ka lheueh peureunah nèk geutanyoe geulakée bloe nanggroe Inggréh. Pakon? Ijak ancam keurajeuen Inggréh. Na geumutang lé nèk tanyoe biôk bak raja, bak nanggroe Inggréh baroe jih, bak awak raja Inggréh, óh watée dudoe teulat bacut geubayeue, ilakée lé lang nanggroe Aceh watée nyan. Gohlom Iskandar Muda. Ilikot nyan lom. Óh watée ilakée lé lang, nyang menyelamatkan Aceh hana rhot keu jaroe awak Inggréh tho. Sidroe ulama nyang datang dari Yaman, beliau itu adalah Habib Peulangkahan. Nyan keuh gobnyan tukang peuseulamat nanggroe. Kiban cara geupeuseulamat? Lang tiba-tiba, singkat tapeugah, di Habib Peulangkahan, karena ka geulakée bantu lé raja, dudoe geumohon bak Allah Taala, na geumé tabak makanan u rumoh Teungku Chik di Anjong na padum-padum boh tabak. Malam geumeudoa lé Teungku Chik di Anjong, "Ya Allah, jadikan ini makanan, ini isi yang ada di dalam, dan apa yang ada di sini sebagai emas, ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir." Idroe ku hana doa nyan, na mending kupasai ku minta seudeukah keunoe. Ku rajah-rajah nyan keudroe ku deh. Lheueh geupeugah beujeuet keu méuh, óh lheueh nyan geukheun bak teuntra. Baroe jih geukheun bak teuntra. Meunyo ka memang lagée nyoe teujeupit, maka ka lheueh geuyue jak bak Syiah Kuala. Lôn hanjeuet lôn bantu ata nyan, hana lôn tu'oh lôn, peugah ata nyan lôn hana muphom meunan péng lôn. Jak bak Syiah Kuala, gobnyan na keuputusan kadang. Dudoe geupeugah Syiah Kuala, nyang hana muphom kon gobnyan, lôn. Watée nyan mantong Syiah Kuala. Syiah Kuala mantong mufti. Teungku Chik di Anjong, nyan na seumeubeuet keu droeneuh. Kon ureuëng keurajeuen, peunaseuhat keurajeuen. Jareueng-jareueng neujak. Geukheun bak teuntra. Mita eumpang nyang, mita eumpang beuleu, jak u Pasi, Pasi Ulée Lhée. Ulée Lhée jameun. Ulée Lhée. Di Banda Aceh, kuet anoe nyang na i Pasi, peudong ubé item dong ateueh tutue. Panté Perak, teungoh beungoh lheueh seumayang suboh jak cok. Puwoe mandum istana, tabak nyang kamoe mé nyoe puwoe mandum istana, hanjeuet buka eumpang dan tabak keucuali raja. Dan peugah bak raja, watée geubuka, yue baca ata nyoe. Putra ata nyoe nyan, nyan keuh nyan hanjeuet lôn. Meunyo jeuet ka kubaca. Nyoe, i raja pih tulus lillahi ta'ala, watée trok ipuwoe, geubuka treuk, óh watée geubuka tabak, kuweh i dalam beurubah jeuet keu méuh. Ubé-bé na raya méuh, ubé-bé na raya kuweh keu méuh jameun dum. Meunteuk teukeudi kuweh keu karah. Kuweh keu karah jameun ka ubé-bé boh u. Hangeup teubak taeu. Habéh tapajoh. Óh lheueh nyan na kuweh jameun na putra, putra na ni kuweh nyang geuboh gia saka nyan. Lagée putra na ni, boh limeng meugawa. Nyan bé-bé raya, nan panyang. Kuweh jameun ata keuneubah nek-nek tawai, halua, meuseukat, macam-macam tu. Mandum jeuet keu méuh. Ubé na eumpang nyang geupasoe anoe beuklam, nyang geupasoe anoe baroe seupôt, lam simalam nyan beurubah. Ubé na anoe beurubah jeuet keu pirak. Geu-undang raja Inggréh geutanyong padum utang kah, bék ka geureutak-geureutak kamoe. Hana habéh saboh tabak ka lheueh geubayeue utang. Dudoe geupeugah, "Bék kajak ancam kamoe ureuëng Islam. Nanggroe kah padum yuem, na bék ôk tamutang tahan tabayeue." Lé Teungku Chik di Anjong geupeugah bak Allah, "Ya Allah, bék neupeumalée nanggroe Aceh. Meunyoe malée nanggroe Aceh, ya Allah, malée Islam. Kareuna di Aceh nyoe ureuëng Islam mandum. Bék jak peugah kamoe nyoe ureuëng Islam ureuëng hana bayeue utang." Geuklik Teungku Chik di Anjong bak Allah. Akhirnya selesai masalah. Nyan até santing-santing Teungku na. Makanya geupeugah peue? Siapa Teungku Chik di Anjong? Beliaulah yang menyelamatkan kerajaan Aceh. Meunyoe hana ul aulia Allah, hana Habib di Anjong, maka Aceh nyan hana nggu. Hana nanggroe Aceh nyan. Bék tuwoe seujarah, bék tanyoe teungiek-ngiek, teungiek-ngiek tang tuha. Nan droe teusawa. Óh watée na ureuëng peugah, nyan gak peugah. Meunyoe tanyoe nyan hana muphom, berarti tanyoe hana seumangat udeb. Nek tanyoe dumpeue ka lheueh geupeubuet, uroe nyoe tanyoe bék ôk buet sagai tapeubuet. Meunyoe teukeudi bit han tatem, ureuëng jameun hana kaya geusit. Prang Jepang, gasien geuh. Geureumpok bloe pesawat lagée haba bunoe. Tapi bendera Islam mantong cot idong i langét. 500 thon bendera Islam kuat. Kafé dudoe ipareksa. Pakon ureuëng Islam meunang sabe, nek tanyoe talo sabe? Irumpok rahasia. Putra irumpok rahasia, ureuëng Islam carông-carông. Dumpeue jeuet geuh. Pakon? Geutem meurunoe. Ureuëng Islam uroe nyoe, nan droe tai dusoe. Hai taeu teuka trok ngon toko ket. Geubaca surat Fatihah. Meungieng-ngieng dara barô, untuk barô mandua santeun. Putra lé surat Fatihah nyan. Hai alhamdu, hai bangai hai. Oh, jeuet ku nyan. Nyan dub-dub untuk barô ngu. Pakon meureumpok meunan? Karena dara barô ngon linto barô meuturi bak Facebook poh 3 malam. Inai meuturi. Ma meunyoe teukeudi dara barô meuteumé. Hai, poh 3 malam meureumpok dara barô bak Facebook. Mangkon inong han teungeut. Inong hana teungeut malam. Agam wewen teungoh malam. Teukeujeuet bak buka-buka FB meureumpok ureuëng teungeut, ureuëng jaga sidroe peugah-peugah drama. Nyan teuh meureumpok aneuëk teungoh ka bit-bit, aneuëk i-download. Meunyoe thé paket na aneuk miet. Meunyoe meunoe cukôp bahaya nanggroe, maka jih uroe nyoe hana tadong peugah lé. Ata nyan pih nyan yape-yape nyan nyang peugah kafé cit. Keupeue peugah ata nyan? Ngat mudah. Mereka telah berdakwah dengan demikian hebat. Cukup, cukup guna ni, sempurna ka awaknyan dakwah. Tanyoe putra na uroe nyoe. Makanya tanyoe nyang na HP uroe nyoe sebarkan kebajikan. Jadikan mediamu itu untuk membantu agama Nabi Muhammad. Muhammad. Keu masalah tanyoe droe teuh hana tateu'oh, tabagi-bagi ata göt mantong. Bèk trok bak iték seumeutôt inan na lam Facebook tanyoe. Gura-gura keudeh tanyoe. Ha, teupeu-teupeu pih. Hana meutateupeue-teupeue pih tapoto dum. Ha? Ha. Tanyoe poto meunoe, ha? Poto keumawé hana ikab. Nyan tiap beuék keunan. Sidroe keu teukong nyang kamoe mang awak nyoe. Ha? Jadi kon nyan Teungku nyang peureulèe, keu hiburan boleh. Islam nyoe hana geutham tanyoe untuk mita hiburan. Jeuet, dan rilek nyan peureulèe. Ah watèe dudoe kaphé teupeue ureueng Islam nyoe, ureueng Islam jameun geutem meubi-bi péng. Dudoe meuawa-awa ibi trép. Trép, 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 ata nyoe gadôh. Ipeugadôh ata nyan di Aceh lé seuneuk ho keudroe nyoe. Ipeumeukleh ureueng deungon agama. Han jeuet toe masyarakat deungon ulama. Trok hon. Dudoe culok ju kaset jih. Uroe nyoe tajak peugah bak ureueng di Aceh untuk bantu syedara. Sama deungon tapeugah pat laén ku. Watèe tapeugah, watèe tapeugah mita péng untuk aneuk yatim kan? Na ureueng geukheun, "Lôn abiya yatim piatu sit." Hai ubé-bé noe, peue yatim piatu? Tapi yatim piatu sit. Ha? Meuntadé kadi tajok teuka ngon aneuk miet, "Mah, lôn abiya lôn ka yatim piatu sit." Jih dalam untuk meuseudeukah nyoe Teungku bèk preh kaya. Meunyo preh kaya, sit han kaya. Meunyo modern-modern geutanyoe pajan kaya. Pakon hana kaya? Tanyoe hana pernah mensyukuri kepada nikmat Allah. Dubnoe ka geubri lé Allah, hana tarasakan lom ata nyan pemberian Allah. Akhirnya Nabi geucok keusimpulan bunoe bak masalah dikhianat. Karena Nabi sidroe panglima prang, Nabi pembela fakir miskin, Nabi ayah aneuk yatim, lheueh treun ayat nyan Nabi geucok sikap, harta ghanimah nyang jatah Rasulullah geutanyong teuntra nyang ka syahid. Nyoe ureueng syahid nyoe. Pat alamat, pat gampông, kiban keuluwarga. Nyoe gobnyan ka syahid bak geubela agama Allah. Nabi geupareksa teuntra geuh mandum. Karena Nabi panglima. Peugah lé ureueng, "Ya Rasulullah, nyoe si po pulan nyoe gampông pulan. Ijih kali meukawen, na aneuk yatim lhèe boh, na peurumoh sidroe. Ya Rasulullah, nyoe keuh bak gobnyan harapan keuluwarga, seudangkan ayah jih uroe nyoe ka syahid bak geubela agama." Brôb rhot ie mata keu Rasulullah. Ata jatah ghanimah, ghanimah jatah Nabi, geucok ubé seb geujak jok bak sahabat, nyoe pat ata nyang na jatah lôn, cok jak jok keu aneuk yatim jih. Pakon ya Rasulullah? Karena ureueng gohlom geuteupeue. Geujaweueb lé Rasulullah, "Meunyoe aneuk nyoe hana tabela, aneuk yatim nyan hana tajaga, ureueng inong janda nyan hana tajaga, hana tatulông untuk keuhidupan gobnyan inoe dalam donya, ibeudôh peureuté Abu Lahab, ijak sah untuk ilawan Islam." Trok ungoe. Ikheun. Yah kah ka maté bak imuprang, soe pakat? Muhammad. Awaknyan seulamat, yah kah ka meuninggai. Awaknyan ka kaya, kah deuk-deuk droe keuh. Aneuk miet si yatim, watèe ipreh ka rayeuk, nyan ka sét iculok. Ijok péng lé kaphé. Makiban kupeugöt. Meunyoe teukeudi kah sayang keu ureueng chik keuh, nyang tukang poh ureueng chik kah siapa nyan? Dudoe aneuk miet nyan ipui kheun. Nyang ladôm-ladôm nyang mantong malèe, ipu munafék droe. Hana murtad, munafék. Ilôn pat keuleumahan Islam, ipeugah bak kaphé. Pakon, ijih ka ikongsi. Kongsi keuhidupan deungon ureueng kaphé. Oh, na ureueng kheun meuteumeunoe. Nyan Nabi ata droen peugah nyan kon. Nyan droen teulalu halôh that niat teumiké. Meunyoe teukeudi tapeugah kon jeuet sit kon, man pakon sampoe tajeuet peukon? Putra nyang ka mulia that kaphé nyan sehingga tabela uroe nyoe. Allah Taala ka lheueh geupeugah kaphé hana bèrèh, pakon geutanyoe uroe nyoe han tatem patéh kaphé nyan hana bèrèh. Dah kaphé hana bèrèh, meusaboh tan. Barangkali kaphé hana bèrèh. Allah nyang peugah, di saat geutanyoe tapeugah kaphé hana bèrèh, na ureueng teupèh até geuh. Pakon teupèh até? Nyoe perlu dipertanyakan. Ada apa dengan dirimu? Kok kamu merasa terganggu di saat ada orang yang mengatakan kafir itu hana jelas? Pakon droe keuh terganggu? Pakon kah weueh até ka tena ureueng kheun kaphé hana bèrèh? Putra na masalah bak kah? Nyang geuyue tulông lé Allah Taala peue agama peue jih. Berarti meunoe, na bahasa Al-Quran nyang geukheun ngon naudzubillah, bèk roh geutanyoe, bèk roh keuluwarga geutanyoe munafék. Munafék ureueng nyang seukongkol deungon kafir. Ureueng peukabeh-peukabeh, ureueng peubuet keubaikan nyan munafék. Taneuk meuseudeukah lé geutanyoe ikheun lé jih. Hana meuho jok. Lagèe ureueng leubeh péng. Nyan jih. Soe jih? Nyan ka jih. Nyan ka sama ngon awak jih. I kafé ibeudah ijok aju. Tujuan untuk icok. Untuk icok ureueng Islam. Uroe nyoe dalam BMU, nyang deuh tanyoe tapeuseulamat rumoh, tapi kon nyan. Tapeuseulamat agama saudara, meunyoe tanyoe tapeuseulamat agama gob, tapeuseulamat agama tanyoe. Ingat nyang beukot, karena sibok bak geuminta, péng bacut geuneuk peuleueh rumoh bacut, keu teumpat iduek aneuk geubèk lam ujeuen. Nyai lôn, lôn rumpok keudroe lôn kasu nyan. Rumoh plastik nyang deuh bak video bunoe phon, teumpat ipeudada. Keujadian peureuséh lagèe geupeugah lé Teungku Yasan. Lôn peugah ilôn, pakon ku abang droen lagèe-lagèe nyoe, pakon meunoe, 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 meunoe. Ah, teuleungieng lagèe nyoe, droen hana isayang lé ureueng gampông. Karena beurita bak ureueng gampông droen hana neujak u meulasah. Beurita bak ureueng gampông droen hana neujak beuet. Beurita bak ureueng gampông droeneuh hana neujak bak khanuri udép, khanuri maté, khanuri kawin hana deuh neuh. Droen lagèe-lagèe hi hana ngon masyarakat. Lé masyarakat nyoe pih hana geunoe. Geujaweueb, "Abia, kon hana, kon hai Teungku, kon hana lôn jak bak ureueng meukawin. Meunyoe lôn jak bak ureueng meukawin, lôn na makanan, tapi aneuk lôn soe bi bu?" Geujak bak rumoh ureueng meukawin, dari beungoh sampoe seupôt gobnyan na bu, aneuk ngon peurumoh geudeuk i rumoh. Kon hana bak tajak bak ureueng meukawin, ikheun lé ureueng po rumoh, keu geutanyoe ureueng gasien. Nyoe nyang hana masak bu i rumoh, nyang hana sapeue na, neucok neupuwoe u rumoh ilèe. Kon jareueng that ureueng jok kah. Siuroe hana lôn mita biya siuroe deuk aneuk lôn. Pakon hana neujak jamaah? Geujaweueb, "Meunyoe lôn jak lôn jak seumayang jamaah, lôn na lôn seumayang. Inoe lam rumoh nyoe lôn seumayang. Nyan rumoh tanoh." Watèe kamoe jak, gobnyan deuk dari beungoh sampoe seupôt. Pakon? Dapu gobnyan ié-ié, karena malam ujeuen. Pat geuéh, na rangkang cék biôk lagèe deuh bak video. Nyan keuh inan geugantung ayôn aneuk miet. Nyang saboh aneuk miet mantong lam ayôn. Padum droe aneuk miet? Nyang ubeuet lhèe, nyang ka rayeuk bacut dua, tujoh geuh lam rumoh. Ubé na rumoh, nyoe ubé kama nyoe rumoh. Nyan ubé kama nyan rumoh, ubé kama nyoe rumoh, nyan inan geuéh, inan dumpeue-dumpeue. Meukhot-khot teuôt lôn. Alhamdulillah seupôt nyan, teungoh lôn peugah haba ngon ureueng nyoe, tanpa dengan disadari na ureueng live. Sampoe lôn hôi, roh lôn hôi ureueng, nyang keu uroe nyan lôn hôi ureueng phon. Lôn peuleumah u rumoh umat Nabi Muhammad. Meunyoe Rasulullah mantong na kiban hi, dub na weueh Rasulullah meunyoe teukeudi geukalon rumoh umat geuh lagèe nyoe macam. Hai syedara meutuwah nyang na péng, neukirém péng ngat tapeugöt rumoh umat Nabi Muhammad. Seupôt nyan langsong itamong péng 11 juta. Alhamdulillah, dalam keuadaan sikeujab, lheueh rumoh meutuwah nyan dan uroe nyoe ka na teumpat geumudép. Ah, watèe ka na rumoh nyoe, uroe nyoe ka geujak bak jamaah. Karena listrik ka na, barokon meulistrik tai rumoh. Lagèe nyoe Teungku ureueng gasien. Ah, watèe hana geujak, watèe gobnyan hana geujak, hana geupeureumeun, kon hana geupeureumeun. Pakon hana geupeureumeun? Keuhidupan droe geuh hana aman. Man i geutanyoe pih lagèe haba nyan cit, bacut, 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 cobalah. Sama-sama. Ah, watèe aneuk yatim, meunyoe teukeudi gampông tanyoe na aneuk yatim, nyan bèk neupuwoe sapeue neujak jok keu aneuk droeneuh meunyoe na aneuk yatim sampoe rumoh. Bahaya. Pakon? Meunyoe iklik aneuk yatim, iklik ma nyang teubagi. Lam sideutik tanyoe tapeuklik dua droe ureueng nyang geusayang lé Allah. Toh, aneuk yatim ureueng geusayang lé Allah, ma aneuk yatim ureueng inong janda, gobnyan fakir lagi miskin. Oh, janda nyan kaya geuh. Hana ngku. Nyang nan ureueng janda mandum gasien. Sabab nyang geukheun ureueng inong kaya ureueng na lakoe. Meunyoe ureueng hana lakoe, adak geuéh lam rumoh raya, gasien cit. Peue gasien? Peue arti udép meulakoe tan? Sabab lakoe hana pat bloe. Nyang meunan lam aturan. Maka óh watèe aneuk yatim nyoe ipeugah bak mak, "Mak, ilôn neubloe peutu mian, bloe peutu lôn han kujak sikula lé. Mak, ilôn neubloe tangen lagèe si jéh. Meunyo hana neubloe ilôn han kutem beuet lé." Peue geukheun lé ureueng inong janda nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, pakon brat that, ya Allah, neubri cobaan keu lôn." Dudoe ka geuhôi lakoe geuh. Alah, hai abu meutuwah. Aneuk miet nyoe neukeubah bak lôn cék-cék that, ho lôn jak kiban cara lôn peugah. Jih hana item phom. Meugeumô treuk. Lam minét nyan dua droe ureueng klik. Meugoncang arah. Geukutok nanggroe nyan lé Allah Taala. Maka nyoe uroe nyoe syedara meutuwah, tanyoe taci meujak-jak bacut-bacut, taci meupeubuet-peubuet bacut-bacut, ubé-bé ék tapeubuet. Maka nibak malam nyoe, ureueng droen nyang ka beurgabong malam nyoe, insya Allah, geutanyoe takukuhkan. Artinya, siapa yang bersedia jadi pengurus, Teutapi nyoe Teungku beubiet-biet. Kiban beubiet-biet, meunyo han tamulai geutanyoe, imulai gob. Reuloh Islam nyang padum-padum thon, lheueh 500 thon nyan. Nabi ka lheueh geupeugah, Islam ka lagée nyoe sabe-sabe, ukeue reuloh. Baroe jih ka geupeugah Nabi. Tanyong lé sahabat, "Pakon reuloh ya Rasulullah? Peue hana lé ureuëng Islam watée nyan?" Na, tapi hana yum. Peue sabab? Asabakum wahan, asabakum wahan. Gata nyan keunong peunyakét wahan. Ureuëng Islam nyang na bak watée nyan keunong peunyakét wahan. Peue teuma peunyakét wahan nyan, ya Rasulullah? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Terlalu cinta kepada dunia, takut terhadap kematian. Tanyoe kok yo, teuma na ureuëng peugah maté kok yo. Nyan tamita péng cula calo takubah, kadang-kadang até tuha teungoh sakét untuk tajak bloe ubat. Sampai malaikat hana geuteupeue tanyoe keuneuk meuninggai. Hana pat thèe keu bak maté nyan. "Qul innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hana mungken plueng bak maté, karena maté nyan nyang preh geutanyoe. Maka dalam kawan nyoe, tanyoe miyueb ipat, na mak-mak tanyoe, na kakak-kakak ipat miyueb. Ureuëng droen kak, neuuroh WPU siat. Kiban neuuroh, neumupakat-pakat sabe-sabe inong neuh. Insya Allah, han treuk neugabong ngon ureuëng nyoe ideh joget. Ideh ka meuhi ramé neubacut. Bacut-bacut sapo mantong. 10 ringgit neujok, dit memang. Bak geutanyoe dit. Meunyoe teukeudi na péng meuri dit. Teutapi bak ureuëng gasien cukup jai péng 10 ringgit nyan. Rumoh nyang tapeugét kon boton. Cuman nyang tapeugét rumoh tiplek. Bak mata geutanyoe hana lagak. Teutapi bak ureuëng nyan lagée istana. Meulimpah seunang. Na ureuëng geungieng bak-bak that, geugusok-gusok tiplek nyan. Peureuséh, meunyoe na tangieng, teukli, teukhém teuh. Oh, meunyoe teukeudi taneuk peugah tameuseudeukah nyoe bubé ikhlaih, meunyoe tapreh ikhlaih, treb that gulheueh rumoh. Hana jan le. Hai modern ikhlaih geutanyoe pane le that. Gaya meunoe, 10 ringgit, 5 ringgit. Peue na pike droeneuh, ngon peue tapeugét rumoh ngon keuleupeuek meuria? Kon. Pakat peugét seumeujid, seudeukah 10 ringgit. Ngon peue tapeugét ngon uram drieng? Han lheueh nggu. Nyan seumeujid nyang ka lheueh-lheueh di gampông, kon ureuëng kaya peugét. Ureuëng gasien. Tapi lam kawan ureuëng gasien nyan na ureuëng peusahom. Ureuëng jok tanoh. Peue ureuëng droeneuh duek rapat? Nyan kan beureukoh tanggung jaweueb rapat, ai geulée. Na darah, na darah reman bak gobnyan. Peue ka na duek rapat na lheueh-lheueh. Hai tabloe tanoh, rencana tabloe tanoh meuseujid. Man ka 3 thon duek rapat peukah na meurumpok tanoh. Hai na tanoh ipat ka dudoe ka hana jadi peubloe. Na nyang ka peubloe ipat han sép péng. Ha, meunyo ka na peugét seumeujid cok tanoh kèe ipat. Kaci jak sipat ubena raya ka peugét seumeujid, jak keunoe kupeugét surat. Na ikhlaih kan? Meunyo modern nyan cara meuseudeukah. Kajak keunoe, kacok, kajak keunoe, ngat kujok surat. Lam kawan ramé geukheun. Ria lah. Na ureuëng kheun, na ka teucék that, ya pa nyang lagée nyang tutôn neucok neumé u krueng deh. Nyan tuduhan macam-macam tu. Walaupun gobnyan hana ikhlaih, tapi uroe nyoe ka lheueh seumeujid. Gobnyan ka meuninggai keuh. Ah, watée ka meuninggai, dumpeue na. Ikhlaih trok keudroe, pane na ria mantong ka trok lam kubu. Ata tanyoe meuseudeukah mantong inoe donya, diibadat gob dalam seumeujid geutanyoe peugét, pahala kon keu ureuëng seumayang phon, keu ureuëng jok tanoh phon. Kon keu ureuëng peugét seumeujid, ureuëng po tanoh. Meunyo hana tanoh gobnyan, pat tanoh peugét seumeujid, jok u. Walaupun geujok geupeusahom. Oh, geupeugah lé ureuëng meunyo lagée nyan cara tameuseudeukah hana pahala. Karena menyakiti ureuëng laén. Hai teuh menyakiti ureuëng laén. Karena lam kawan, teutangieng-ngieng geutanyoe. Teungoh duek bak keudè kupi, peue ka lheueh kupi? Kalau mam nyan hana péng buet keudè kupi gob. Nyan na ureuëng meusu gampông ku. Ureuëng ulok-ulok. Ha, kan teuka meunan tutoe geuh. Teuka mangat, meunyo buet seumalée gob teuteunang geuh. Tapi geubi-geubi ju. Peue? Ka lheueh kajak kupi. Kalau mam nyan hana péng buet keunoe. Ha, kuduek-duek keuh. Ka nyoe kiban kajak ie. Bèk kajak duhoh keunoe keudè gob. Gob-gob dan pai duek. Hai meunan tem bloe jeuet cit. Ikah cit nyan kapreh. Abéh sabe-sabe geumeusu ju. Dudoe geukheun. Peue ie mang kajép? Boh, roh na lông. Lheueh geuyue boh bak geukheun lom, bak roh na lông. Ka pajoh kuéh-kuéh, ha. Beujai ka pajoh bui teungoh-teungoh. Nyan lé ureuëng nyan geuduek, ya. Ha? Hai nyan cit na, dak inoe kawan tan pih leubeh ureuëng. Cit tatu'oh nyan, ha? Nyan. Na tanya. Lé ureuëng nyang geupeutaba ie lé gobnyan, memang beutôi-beutôi deuk geuh ka hawa geuh. Cukôp hawa geuh, tapi hana péng. Adak weueh-weueh até kan ie geujép ju. Ie geujép ju, kué geupajoh ju, dudoe keu cor rukok. Keh na. Nyang hireuen cor rukok, beutôi ju. Dalam peurasaan geuh, weueh. Hai meuri geuh hana sapeue na geuh. Teutapi dalam até nyang paleng halôh gobnyan seunang. Meurumpok pahala teungku bak peuseunang ureuëng Islam. Mantong pahala. Nyang göt bék lagée nyan. Karena nyang neupeugah lé Allah, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal aza." Jangan engkau batalkan, engkau hancurkan amal ibadah sedekahmu dengan cara engkau menyakiti dan dengan cara mengungkit-ungkit sedekah yang telah engkau berikan. Tanyoe tapeugah, ha, uroe nyoe ka tajép kah, baru jih keu bantu keuh. Alah na keu bantu, na mending man saboh rumoh keu ka meuti, ka meuti deuk. Nyan óh watée ka keucewa lagée nyan. Nyan karena hana iéleumé. Maka ureuëng droen nyang na inoe Kuantan, ha, nan balée droen man saboh nyan ka ijak. Ha, hai peue man saboh nyan ka ijak. Na beuet bak balée cot panglima Kuantan. Ureuëng ideh gampông mumang geulheueh. Pat cot panglima. Pui takengon awak nyoe iduek. Peue na cot panglima sideh Kuantan. Padahai kon, taboh nan sabe keudroe-droe teuh. Ha, hana peue tak seutôt bak Google, hana nyan. Hana cot panglima, hana soe tuléh. Sabab nyan artinya kita bisa memberi nama. Watée ka sepakat teuh, kita cok kesimpulan droe teuh. Maka meunoe sit teungku bak tapeubuet-buet keubaikan nyoe. Cobalah sedikit demi sedikit, bacut-bacut, na hal nyang peureulée tanyoe peubuet, na hal nyang peureulée tanyoe jaga, peue nyang na bisa tabi, maka bersetialah dengan agama. Kiban cara tameuseutia, ureuëng kaya geutamong syeuruga deungon keukayaan. Ureuëng na harta geutamong syeuruga deungon kaya. Ureuëng gasien geutamong syeuruga deungon saba. Ureuëng malém geutamong syeuruga ngon geuseumeubeuet. Ureuëng jahé tamong syeuruga ngon geujak beuet. Ureuëng nyang hana meuoh saoh, nyan payah mita jalan laén. Hai, tanyoe kaya tan. Malém han. Jak beuet pih kureueng. Gasien. Ka dari gampông. Nyang kaya buet keunoe. Meunteuk teukeudi kaya abu teuh. Na talangue laôt keunoe. Hana jad. Ha, na, hana mangat. Hana mangat. Ureuëng ada barang kaba larang udeb jiôh keuluwarga hana mangat. Meunan kheueh geupeugét perbandingan bak geutanyoe. Kalau kita mencari sesuatu dalam dunia nyoe, nyoe hana nggu. Nyang geukeubah geutanyoe lé Allah Taala uroe akhirat di dalam syeuruga. Ureuëng nyang mita seunang inoe lam donya, nyang peurtama seunang nyan hana lam donya. Artinya tiada seunang nyang seunang lagée seunang nyang geupeugah lé Allah. Seunang abadi. Hana inoe lam donya nyoe. Meukafé hana irasakan seunang nyoe. Karena geutanyoe hana sapeue na, karena geutanyoe hana sapeue na, geuyue mita ngat na. Dan bék inoe tapeuna. Mita inoe ngat na ideh. Tahareukat inoe tapajoh ideh. Tameukat inoe tacok laba ideh. Pakon? Karena beda tanyoe deungon ureuëng kafé. Beda tanyoe ngon ureuëng nyang kon Islam. Ureuëng Islam ngon ureuëng kafé memang beda. Pakon beda? Awaknyan mangat-mangat. Tanyoe udeb dalam keadaan meunoe-meunoe. Ureuëng kafé hana payah seumayang, bék tajak peusaban. Pakon hana payah seumayang bak kafé? Bak jih siat hana sah seumayang. Arti jih lagée nyoe lah. Bék tapeusabe beuban nyang na bak geutanyoe deungon beuban nyang na bak ureuëng di luwa nyang meuagama lagée agama geutanyoe. Ha, udeb dalam Islam nyoe hék bacut. Hai tanyoe meukat, iboh jakeuet. Jakeuet taboh, tapi meujeuen-jeuen. Kiban meujeuen-jeuen, hai takira-kira aju. Óh lheueh nyan dang-dang trok ureuëng cok jakeuet. Ha, tabayeue bon Cina lé mandua boh. Han mangat. Teungoh-teungoh ka payah beudôh seumayang suboh. Meunan-meunan keuh? Siat sagai hék nyan. Siat sagai geutanyoe lagée nyan. Singoh óh watée ka abéh ata nyan, ka seuleusai. Meunyoe cuntoh nyang geupeugah-peugah lé ureuëng tuha, dan ayah juga na geuseubut-seubut cuntoh nyoe, até itamong logika, até geupeugah logika lah ulée tanyoe. Ureuëng Islam ngon ureuëng kafé kan, lagée dua boh guda, nyang saboh mé sira, nyang saboh mé kapeue. Tanyoe ureuëng Islam, guda mé sira. Geuhon sira. Sira saboh umpang. Nyan damé geuhot. Karena dasar sira nyan dari ie. Na guda saboh treuk, imé geupeue. Saboh umpang cit, tapi phui. Dua boh guda geupeurintah lé po geuseupôt meunyoe han ijak. Geulét, meunyoe ijak meulek-meulek, geuyue intat sira blah déh krueng, geuyue intat gapeuh blah déh krueng. Lé guda nyang tukang mé gapeuh, nyan diejek guda mé sira. Tian na sayang keu kah, nyang geuhon-geuhon geupeuduek teurueng kah. Lé guda mé gapeuh jih meurot, jih chen-chen bak jalan. Lé guda mé sira, weueh hana meupat peugah. Ka nyoe lagée guda mé gapeuh peugah. Jak, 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 bacut-bacut nyai guda mé sira ka teupluek rueng, karena geuhon. Óh watée trok lam krueng, beda, langsong beda keuadaan. Sira watée meurumpok ngon ie, jeuet keu ie. Trok bak teungoh krueng, nom guda nyang mé sira dan sira juga nom ateueh rueng guda. Watée ka nom umpang sira, tinggai umpang soh. Ilangue trok blah déh. Ci bayang guda mé gapeuh teuh meurumpok ngon ie. Tinggai inan nyoe. Manyét-manyét tampat. Pakon gapeuh teuh meurumpok ngon ie, jeuet keu sira. Nyan meunyoe tapareksa bantai-bantai nyang le rô ie babah. Nyan meunyoe tarhom ka keunong putéh u. Nyan ie babah keunan. Jadi, itanyoe udeb lam donya nyoe lagée nyoe lah. Kiban, hék bacut, siat, dang-dang meuninggai. Trok lam kubu tanyoe geupeuaman lé Allah. Óh lheueh nyan uroe kiamat, bubék na beuban geutanyoe, ka lheueh hék inoe lam donya nyoe. Maka phét sakét siat nyang teungoh tarasakan nyoe. Meunyoe taulang lagée haba bunoe, nyang paleng phét dalam donya nyoe, Teungku, bak taleupaskan nyang ka hék teutamita. Tapi Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Jangan tertipu dirimu dengan harta keluargamu, dengan pangkat dan jabatanmu." Bék! "La tulhikum amwalukum." Jangan tertipu. Kalau kamu beriman, jangan tertipu dengan apa yang ada pada dirimu. Baik aneuk, keluarga, harta, lain, dan sebagainya. Peue nyang geutanyoe miliki nyan bék meuikat, sehingga geutanyoe lupa kepada Allah. "Wala tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék sampai gara-gara na tanyan tuwoe geutanyoe, tanyoe geupreh lé Allah. Pat geupreh lé Allah Taala? Geupreh untuk geujok nikmat, geujok rahmat idéh dalam syeuruga. Geutanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Nabi Adam neucipta lé Allah dalam syeuruga. Dalam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Kita punya titisan darah syurga. Maka kembalilah ke syurga. Bék tawoe lam nuraka, Teungku. Nuraka nyan ka ata geutanyoe. Nuraka geupeugét lé Allah keu Iblih. Iblih geupeugét lé Allah Taala dari apui. Apui nyang na dalam nuraka. Maka Iblih akan geupuwoe dalam nuraka. Iblih itu pun nuraka nyan luwah dan tutong. Akhirnya Iblih dimita cara, imita ngon. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Bék taikot Iblih." Kiban cara bék taikot Iblih? Bék galak keu donya, Teungku. Laén na cara. Meunyoe galak keu donya, pasti geutanyoe roh takhianati agama. Nyoe han jeuet peugah kon. Meunyoe roh tasayang keu asoe donya nyoe, nyan geutanyoe reuloh teuh. Hai nyan keunyataan, ata lam Quran kiban tabalek lé, kiban tapeugah kon. Ramé ureuëng reuloh, lheueh geumeukawen. Sigohlom geumeukawen beureh keuh? Lheueh geumeukawen, ka meumasalah. Meumasalah ngon Allah. Sigohlom na aneuk miet, beureh. Lheueh na aneuk miet, ka meumasalah. Óh lheueh nyan lom. Sigohlom na pangkat, na jabatan, aman. Watée ka na, ka meumasalah. Sehingga terjadilah kepincangan geutanyoe dalam agama. Nyoe geutanyoe dubnoe ka taudeb lam donya nyoe le that masalah nyang tapeubuet hana galak Allah. Nyang ata nyan salah. Hai teuh, bak lalée tapeutimang-peutimang dara barô han meurumpok ibadat. Lé dara barô bak peutimang-peutimang lakoe han meurumpok ibadat. Lé ma ngon yah bak peutimang-peutimang aneuk han meurumpok ibadat. Óh lheueh nyan lé geutanyoe ureuëng meukat bak peutimang-peutimang kidée, dum tinggai seumayang. Dan lain sebagainya dum. Meukiban cara Allah Taala geuteupeue tanyoe lagée nyan keuadaan teuh. Sehingga Allah Taala malam nyoe geupakat tuka, meunyoe tapeugah malam nyoe, kon malam nyoe tok, karena malam nyoe tapeugah tanyoe, takheun malam nyoe. Allah Taala geubri solusi keu geutanyoe. Meukiban cara tawoe man cukôp le ka lalée tanyoe ngon Allah, ureuëng syik tipai gampông takuba, hana tajok sapeue. Ha, bahkan lé ureuëng syik geutanyoe, peue kheun meunyoe teukeudi ureuëng syik ka meuninggai lé geutanyoe pih hana gét ingat teuh. Lé ma tanyoe, lé yah geutanyoe, trok bak tingkat, han geupajoh keudroe kubah geutanyoe. Itanyoe keu ureueng chik hana göt taingat, itanyoe lam kubu, lam kubu ju ideh. Seolah-olah watèe ka meuninggai ka seuleusai. Meunan-meunan lah lam pikeran geutanyoe. Nyan juga geutanyoe salah, karena berbakti keu ureueng chik juga wajéb. Bèk tapike ban ka meuninggai mak, meuninggai yah hana durhaka lé tanyoe. Aneuk nyang hana teuingat keu ma keu yah durhaka. Nyang hana tatem ingat untuk keubaikan ureueng chik, tabalah jasa ureueng chik ngon tameudoa, tameuseudeukah, taniet pahala keu gobnyan, nyan desya teuh. Allah Taala geupakat bartel. Peue geupakat bartel? Geukheun lé Allah. Meunoe mantong geupeugah. Nyan droe keuh nyang ka kapeuhabéh umu nyang lôn jok bak droe keuh hana ka rumpok ibadat, meunoe mantong. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Di ateueh peue atra nyang ka lheueh kujok bak droe keuh, uroe nyoe ci infak ata nyan bak lôn. Artinya seurahkan ata nyan bak lôn. "Wa anfiqu", watèe geukheun "wa anfiqu", lepaskan daripada kepemilikan geutanyoe, jok bak Allah. Kiban cara tajok? Tanyoe nyang hana meurumpok ibadat gara-gara aneuk, cok aneuk nyan uroe nyoe jok bak Allah. Artinya jok keu agama Allah. Yue beuet jih. Dan bèk mundur. Bèk sampai 'oh watèe aneuk dimeuruneng, keu lheueh buet talo yah ngon aneuk. Bèk. Meunyoe bit talo, nyan uroe kiamat leubeh brat talo. Uroe nyoe sayang keu aneuk, até iklik, yai peugah hai idong hidayah. Lôn hai kuabeuet, lôn hai pulang, hai pulet. Na sayang neuh keu lôn. Ni aboh lôn kupiôh, deuk-deuk droe ku lôn inoe. Hai, lhèe uroe iklik. Taklik tanyoe lam kubu sabe-sabe beuki. Teungoh uroe kiamat payah tamoe sampai selama-lamanya. Nauzubillah, pagi. Meunyoe memang tanyoe na aneuk, jok aneuk bak agama. Tanyoe na harta, serahkan harta keu agama. Tanyoe na peurumoh, arahkan peurumoh geutanyoe untuk geuibadat kepada Allah. Insya Allah geupeugah lé Allah, nyan han meunyeusal geutanyoe. Tapi meunyoe han tatem, eunteuk roh takheun nanti ka meuninggai teuh. "Faqalu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, na meudeh bèk lé meuninggai ku. Keupeue? Keuneuk jak jok aneuk bak beuet. Pakon ka lakèe bèk meuninggai? Lôn keuneuk jak cok péng, ya Allah, keuneuk jak meuseudeukah. Man keupeue teuingat keu uroe nyoe meuseudeukah? Meunoe, ya Allah, wa akun minas shalihin, ngat göt lôn inoe lam kubu. Pakri ka teupeue göt lam kubu meunyo ka lakèe meuseudeukah, meunyo ka infak ata nyan. Ya Allah, lôn kalon ureueng-ureueng nyang meuseudeukah mandum seunang udép jih. Nyan keuh jeuet ureueng nyang geumeuseudeukah inoe lam donya, adak gobnyan geumeuseudeukah, geupaksa-paksa droe, hana geupreh ikhlaih, geulawan kriet, leubeh rayeuk pahala gobnyan. Bak geupeusahoe, trok lam kubu singoh, teutap ata nyan geubri balasan lé Allah. Maka oleh karena nyan, semampu yang kita lakukan, semampu yang kita bantu, semampu yang geutanyoe beri bantuan, maka jangan pernah kita mengatakan ada orang lain yang akan mengerjakan. Teungku-teungku banmandum, abang-abang, syedara-syedara meutuwah nyang na di sinoe di Kuantan, mari sama-sama geutanyoe bacut-bacut sapo, tameuringan-ringan, tameubela-bela, aléh pih rumoh nyang tapeugoe teungku, iji niet barô dua boh. 48 boh rumoh nyang ka sép péng untuk tapeugöt, tujoh boh teungoh dalam peukeurjaan, nyang saboh tawoe inoe akan langsong tabangon, dua boh geutanyoe iji niet. Dua boh. Nyang saboh, pakon lôn kheun dua boh? Dua boh nyang deuh, nyang saboh ipeugöt lé WPU ngon BMU idéh gampông. Nyata hana deuh, hana jiteupeue lé ureueng. Rumoh aneuk yatim nyang na daerah Jeunieb, meuninggai yah hai, watèe meuninggai ayah hai rumoh sakét, mak hai geuklik geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeumaté lôn ban saboh rumoh keudéh. Aneuk-aneuk lôn neupeumeuninggai, ya Allah." Teukeujot ureueng nyang laén nyang na i rumoh sakét. Geupeugah, "Kak, na istighfar, bèk meunan, Kak. Bèk geutanyoe tameusu lagèe nyan, nyoe ajai geubri lé Allah, lagèe nyoe cobaan geubri." Geukheun lé kak nyan, "Hai mak, hai teungku mandum, hai syedara-syedara nyang na lam kama nyoe, lôn na lôn jak beuet. Kareuna na lôn jak beuet sehingga roh lôn meudoa lagèe nyoe." Man peue teuma teujadi bak droe, geupeugah treuk, "Nyoe linto lôn, nyoe lakoe lôn, nyoe pat lam lingkue nyoe aneuk linto lôn, aneuk lôn, nyoe nyang dua boh di sampéng lôn, nyoe aneuk lôn." Kon pakon lôn meudoa lagèe nyan? Kareuna hana lôn tuho puwoe jeunazah yah awak nyoe. Linto lôn nyoe hana kutuho puwoe. Pakon hana tuho puwoe? Hana rumoh teumpat lôn teumanoe. Nyan ban rupa jih keuhidupan. Watèe nyan, nyan paih keujadian watèe lôn jak thôn nyang ka u likot. Na beuet inoe di Kuantan, lheueh beuet inoe, lheueh beuet inan bak balè di Miyueb, hana trép dua uroe keumudian, lôn balek keudéh u Jeunieb. Watèe balek keudéh u Jeunieb, trok lah laporan lagèe nyoe. Meu'eut-euet lôn mo. Dudoe teuh lôn pareksa memang ka roh syedara lôn bacut. Mana biya mé syedara droen peugah nan bantu, hana tateupeue. Kon hana tabantu, hana ureueng peuteupeue. Uroe nyoe kamoe BMU meujak keunoe, kamoe jak mé beurita. Droen kon hana neuteupeue, neuteupeue, tapi hana tapeugöt peurhatian. Lôn ka lôn tamong dalam. Nyoe kamoe-kamoe nyoe ka meutamong lam rumoh ureuëng gasien, ka lheueh kamoe ngieng kiban dalam keuhidupan. Dan adak droen pih neuteupeue cit. Tapi meunyoe sidroe that tapeulaku, ngon ramé-ramé tapeubuet, tanpa tasadari, 1,3 miliar sudah rupiah, 1,3 miliar rupiah terkumpul donasi dengan uang 10.000, dengan uang 10 ringgit. Hana tatheng. Watée ka ramé-ramé nyoe mangat. Ha, maka nibak malam nyoe, semoga geutanyoe mampu menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Bék lé takhianat syedara meutuwah, bék lé takhianat agama droe keudroe teuh, bék lé takhianat di ateueh peunderitaan ureuëng laén, bék tapiet mata. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe jeuet keu buet neubri ridha lé Allah. Dan setelah acara malam nyoe bék na timbul sesuatu yang lain. Artinya jangan ada fitnah di antara geutanyoe. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan pertemuan ini sebagai ladang rahmat-Mu untuk kami bisa mencapai ridha-Mu, ya Allah. Dan setelah kami berpisah, jangan biarkan kami ini dalam keadaan tidak Engkau jaga. Ha, jadi, ilôn pih lagée haba nyan, i kamoe pih lagée haba nyan, nyang reuncana malam nyoe istirahat inoe, teutapi nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that, kamoe lakée keuudoran, lheueh acara nyoe, tameuduek-duek mungken siat na watée, ha, mé tapeuneuk peugah-peugah haba, teutapi lheueh nyan kamoe payah meubalek keudeh u KL, dikarenakan singoh beungoh na acara saboh teuk. Meunyoe teukeudi hana taburu singoh beungoh, lôn lusa insya Allah beserta rombongan meubalek keudeh u Aceh, dikarenakan Maulud Hidayah tanggai 20. Maulud aneuk miet nyoe Hidayah beserta maulud ureuëng di sekitar dayah tanggai 20. Ha, nyang hana halangan sapeue, nyang na neureumpok woe, neuwoe. Oh, teukeudi meunyoe hana neuwoe, neubloe leumo mantong saboh. Jeuet meunan, Haji? Ya. Ha, berarti teukeudi meunyoe na nyang na di gampông, ha, ya, nyang na di sinoe, kadang-kadang soe tu'oh na di gampông, tanggai 20 ngon malam 21, na acara di dayah, nyan kon dayah lôn. Dayah ureuëng droeneuh. Pakon lôn peugah dayah ureuëng droeneuh, na roh ureuëng droeneuh inan lam dayah nyan. Kareuna na aneuk ureuëng droeneuh inan lam dayah nyan, na dua ureuëng droeneuh inan lam dayah nyan. Kareuna aneuk yatim nyoe adalah milik bersama. Ureuëng gasien nyan milik, tanyoe gasien, tapi até meusapat sabe-sabe gasien teuh kaya jeuet. Nya, nyan lagée nyan keujadian. Teukeudi meunyoe na neuwoe, tanggai 20 neuwoe beutrok u dayah. Ataupun tanggai 19, soe nyang na woe, neujak beutrok u Jeunieb, kareuna na acara maulid, maulid aneuk miet yatim beserta aneuk miet dayah nyang kon yatim, beserta masyarakat, majelis taklim nyang na di Jeunieb Raya, di Palimbang, Jeunieb dan Pandrah. Oh, teukeudi lé ureuëng droeneuh hana neureumpok woe. Neuneuk khanduri maulid, khanduri bersama. Walaupun ka lheueh neumeukhanduri, dan neuneuk meukhanduri lom. Hana peue-peue ganggu. Jeuet tameukhanduri ramé-ramé. Dan adak idéh gampông lagée nyan lôn peugah. Tacok teumpat i dayah, tapi seudeukah bacut-bacut sapo. Ilôn na ureuëng syik lôn ka meuninggai geuwoe bak Allah, ureuëng syik agam lôn. Ilôn lôn meuseudeukah ubé mampu. Tameupeusapat-peusapat hareuta bacut sapo, breueh bacut-bacut sapo, tatagun, tabagi keupada jamé-jamé nyang trok, tajok keu aneuk yatim, taniet beutrok pahala keu ureuëng syik, dan beugakui tanyoe lé Allah, geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad nyang seubeunarnya. Adak i gampông lagée nyan cit lôn peugah. Dan bak ureuëng droen juga lagée nyan lôn peugah. Bèk teuh neupeugah. Hana geupeugah sapeue. Teuka trok keudeh u gampông barô geupeugah. Nyoe ka kupeugah. He, teuma lheueh peugah bagi. Tanggong jaweueb lah. He, bèk rugoe peugah ka meunan. He, biasa nyang awak nyoe, meunoe, beuhe tapeugah meunoe. Até geucok keusimpulan lé ureuëng Kuantan gura aju. He, ka meunan aju. He, meunan aju hana ya, meuyak pike dat. He, walaupun geutanyoe udeb sederhana teuh, he, tetapi insya Allah, meunyoe untuk dalam kebaikan, ék tapeuhadir droe bacut-bacut. He, hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, untuk malam nyoe, sebagaimana bak teumpat nyang laén, ngat terarah pergerakan kebaikan dan pergerakan menguatkan orang-orang yang ingin berbuat kebaikan, Maka malam nyoe taci cuba lantik peungurus ngat meusoe pawang. Ha? Karena tanyoe inoe dalam rantô beuna keutua, apalagi nyoe buet teungku bèk le, peurtanyaan nyan hana teudeungoe jaweueb. He, maka inoe dalam keuseumpatan nyang singkat nyoe, tacok watèe beugèt, na kheueh nyang akan menjadi pengurus BMU di Balè Beuet Cot Panglima Kuantan Pahang, Malaysia, Ketua Teungku Abang Saipul, Wakil Ketua Teungku Yus, Bendahara Teungku Yun, Sekretaris Zulkifli, Penasehat Bang Lah, dan Penasehat Teungku Haji Amir. Nyoe. Nyan, dan nyan akan peugöt grup. Berarti nyoe lôn ulang sigoe treuk, untuk pengurus BMU inoe di Pahang, Ketua Teungku Saipul, Wakil Ketua Teungku Yus, Bendahara Teungku Yun, Sekretaris Teungku Dul Fiali, Penasehat ataupun Muhtasyar Bang Lah dan Teungku Haji Amir. Sedangkan geutanyoe nyang laén, nyoe lé geutanyoe adalah agen-agen kebaikan. Ha, BBE tapeubuet. Pakat ureueng. Ha. Man pakon teuma ureueng nyan na biya neupeuduek? Kon. Ilôn lôn baca sagai. Ha. Ha? Dan insya Allah, nyoe nyang kamoe tuléh nyoe hana salah kah? Ha, kamoe nyang teukeudi salah, inoe tapeubeureh ju lom, hana salah nyoe kah? Na salah tuléh, na salah tuléh. Kon nan ka beutôi, tulisan na salah. Ha, na salah beutôi. Maka, meunyoe teukeudi hana salah, untuk selanjutnya, infak nyang kana untuk pergerakan BMU, WPU, ataupun pergerakan beudah rumah fakir miskin yatim piatu, nyang na idéh di Aceh, mendapat donasi bak malam nyoe 811 ringgit. Nyoe beuna ureueng tamah, Teungku Haji nyoe. Ho kayue. Ho bendahara, Teungku Yun. Ha. Hana le-le nyoe. Ha, meunyoe teukeudi taneuk tamah, wan. Nyang bunoe nyang ikhlas, tu nyang hana ikhlas. Oh, berarti nyang ikhlas dubnoe. Ha, neukalon, kamari ju. Nyang bunoe kamari tu. Ha, that treuk. Ha, that treuk tangieng gét, insya Allah. Ha, insya Allah Taala. Oleh nyan untuk WPU, nyoe neutulông bri nan meudua, lhèe droe peuet droe, ketua beuna, waki, sekretaris, bendahara. Ha, neutulông catat nan kan, eunteuk geupeugöt grup lé ureueng nyoe. Meunyoe na dalam kawan nyoe, meunyoe na inoe malam nyoe siap, maka malam nyoe akan tatunyok kepada nama-nama nyang ka lheueh kamoe hôi nan tanyoe, tulông dong keunoe ukeue ngat tacok pengukuhan, ngat tapeugöt pengukuhan dan tacok data ngat tapeugöt beurita. Teungoh beungoh insya Allah bak ulèe Serambi meutipèk. Ya. Hai nyoe ada apa lagi kayang cit? Pakon meunan? Ngat. Buya, masalah faedah sedekah. Awak nyoe hana yakin ni. Hai bunoe dah peugah je kan, peugah aja tu aja. Baik tu, tu pucuk labu yang bertambah syurga, macam dah. Dah ada dia punya. Jadi, benar lah kira-kira. Jadi kiban pertanyaan? Kan beuna lah kira-kira. Beuyakin ni meuseudekah. Beubuka até. Bèk tu lakèe troh lam kubu, baru lakèe woe lagèe apa ayah bunoe. Jadi, meuseudekah pucôk labu beutamong syeuruga, eh? Meunoe, eh? Jadi, meunyoe teukeudi taneuk peugah keu fadilah seudeukah, seubeunarnya hana payah tapeugah lé, sitanyong ka muphom. Teuma kadang-kadang, hana gét tapeumuphom droe. Meunoe mantong. Jadi, dalam Al-Quran ka jeulaih bunoe nyang tabaca nyan ayat untuk meuseudeukah. Dan ngon tameuseudeukah nyoe kong agama Allah. Dan nyang peureulée tateupeue, Nabi geumeusumpah deungon nama Allah, wallah, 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 na buai Nabi. Demi Allah, beuneuyakin. Ngon neumeuseudeukah, han papa droeneuh, han gasien droeneuh. Boh ka jeuet cit. Soe ureuëng droeneuh nyang ka neumeuseudeukah, nyang lôn teupeue lôn nyang neukirém keudeh u Jeunieb. Ngon gara-gara na neukirém seudeukah keu aneuk yatim 10 ringgit, 5 ringgit, 20 ringgit. Nyang ka gasien deuk inoe Pahang soe, ci tunyok jaroe. Tabayeue malam nyoe? Hana berarti. Nyang na meutamah raseuki geubri lé Allah. Ka. Meunyoe ka neutanyong berarti neusimak. Keujadian baroe jih. Bak masa Rasulullah, na bak saboh beungoh, woe ka karu that gob, nyan na kupeugah lé. Ha. Bak saboh beungoh, na sidroe ureuëng peungemis geujak mita seudeukah ban saboh kota Madinah ka geuwét-wét, geujak lakée rata rumoh geupeugah, "Ya Rasulullah, wahai ureuëng Islam, hai ureuëng mukmin, neubri makanan bacut aneuk ngon peurumoh lôn ka deuk." Soe nyang geujak, biet-biet hana soe jok. Kon kriet, memang teungoh hana. Ureuëng pas-pasan. Singkat cerita, ureuëng nyan geupeurani droe geujak tok-tok rumoh Rasulullah. Geutok-tok di rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi na di dalam, geutho tali Nabi, "Waalaikumsalam." Neupeugah bak Aisyah, "Wah Aisyah, ci buka pintoe, na jamé sang i luwa." Paih geubuka pintoe lé Siti Aisyah, ban neukalon na peungemis nyang ka geudong bak pintoe. Geukheun lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, irhamni." "Ya Rasulullah, neusayang keu lôn." "Peue na?" neutanyong lé Rasulullah. "Aneuk lôn, ya Rasulullah, ka deuk i rumoh. Man saboh nyan ka lheueh lôn jak lôn lakée kon hana soe bi, ya Rasulullah. Kareuna ureuëng nyoe pih hana sapeue na. Maka jih, ya Rasulullah, adak malée nyoe lôn jak keunoe bak droeneuh. Neubi, ya Rasulullah, makanan bacut keu aneuk lôn." I Nabi brek-brok rhot ie mata geuh. Dudoe neupeugah i Nabi, "Sesungguhnya, wahai hamba Allah, demi Allah, kamoe uroe nyoe meupuasa. Kareuna kamoe juga hana makanan. Hana sapeue na makanan di rumoh, maka nyoe kamoe ka meupuasa dua ngon Aisyah." Di ureuëng nyan pih dudoe geupeugah, "Pakri teuma lôn, ya Rasulullah?" Mantong geutanyong pakri sabab ureuëng awam. Neukheun lé Nabi, "Hana peue-peue," neupeugah. Nyang ka jeuet Rasulullah han geupeuputôh asa dan nyan beujeuet bak geutanyoe cuntoh. Bék peuputôh asa ureuëng meulakée, soe barangkasoe jok. Hi hana hi ureuëng mita seudeukah, tanyoe hana taturi ureuëng nyan. Nyang jeulaih, ureuëng nyang lakée seudeukah, nyan ureuëng nyan ureuëng peuseulamat hareuta geutanyoe. Meunyoe ka tajok, tanyoe ka glah. Padub tajok, 10 ringgit, nyan 11 ringgit nyan ka seulamat. Man ureuëng seudeukah, ureuëng mita seudeukah nyan kadang hana geuseumayang. Keu masalah gobnyan hana geuseumayang, hana geuyue pareksa. Tajok ju keudeh, hana masalah. Pakon? Tidak pernah seudeukah nyan salah alamat. Kheun Rasulullah, "Aisyah, neucok bajée nyang meulhat nyan neujok keudeh." Nyang na bak bajée, bak badan Nabi bajée saboh treuk, bajée nyan saboh. Neupeugah lé Aisyah, "Pakri teuma Rasulullah meunyoe lôn jok bajée nyoe? Idroen hana bajée laén?" "Hana peue-peue," neupeugah Nabi, "jok ju keudeh." Sayang gobnyan. Geucok bajée nyan lé Aisyah, bajée beukaih Nabi pakai, bajée tuha. Neulipat ngon gét, neujok bak ureuëng gasien nyan. "Nyoe pat na seudeukah bak kamoe bacut." Bajée geubi, kiban cara geulakée makanan. Tapi nyang na bajée. Hai dalam pikeran Rasul, nyang neupeugah Rasulullah meunoe. Berarti bajée nyan neupeubloe ju. Dub nyang na neubloe makanan. Geubeudôh ureuëng nyan geuteubiet bak rumoh Nabi meugeusurak deuh. "Nyoe pat bak jaroe lôn na bajée Rasulullah. Soe bloe?" kheun. "Nyoe bajée nyoe geubi keu lôn, tapi lôn bajée nyoe kupeubloe. Kareuna i rumoh lôn hana makanan sapeue-sapeue, lôn neuk bloe makanan keu aneuk lôn." Meumeusapat trok ureuëng mandum. Teubiet ureuëng lam lungkiek-lungkiek kidée Madinah, lam lungkiek, peue kheun, rumoh-rumoh nyang na di Madinah, meutamon ureuëng ka hangeup geu ureuëng mita seudeukah nyan. "Neupeubloe keu lôn, peubloe keu lôn, peubloe keu lôn," geukheun. Mandum ureuëng hawa geuneuk bloe bajée Nabi. Hai bajée paleng beureukat. Bajée nyang neusok lé Rasulullah, bajée paleng teuhoreumat. Ah watée ka ramé ureuëng bloe, ka geupeumeuhai yum. "Jeuet lôn peubloe bajée nyoe, tapi hareuga peumeuhai. Nyoe kan bajée pura-pura nyoe." Ka geumeuka ubat ureuëng nyan. "Ha, nyoe bajée Rasulullah. Padub neupeubloe, pokok jih peumeuhai. Dan bajée nyoe lôn peubloe keu ureuëng bloe nyang paleng meuhai." Na ureuëng kheun, "50 dinar," geuseuôt lé ureuëng laén. "100," kheun ureuëng laén. "200," kheun ureuëng laén. "500," kheun lé ureuëng kaya laén lom. "1000." Dudoe ka meuribée-ribée yum. Ka geupeuék-peuék ju-ju hana geubloe-bloe lom. Na ureuëng sidroe Karena ka karu-karu that deuh geudeungoe lé ureuëng nyang tinggai Madinah. Gobnyan mata ka buta ka seupôt. Geutanyong bak lamiet, geuputra lé karu-karu that nyan. Geukheun, "Hai tuan," kheun lamiet, "eh pat na meutamon-tamon ureuëng na lôn deungoe sidroe ureuëng buta, sidroe ureuëng mita seudeukah, ka gobnyan teungoh geupeubloe bajée seudeukah nyang geujok lé Rasulullah. Gobnyan geujak mita seudeukah," geupeugah. Trok u rumoh Nabi bunoe hana geuteupeue jok lé Rasulullah geujok bajée. Nyang geupeubloe bajée, bajée Nabi jok. Karena gobnyan geupeugah keuneuk bloe makanan keu aneuk geuh, keu peurumoh geuh. Man pakon hana lagot-lagot. Geupeugah geupeubloe deungon hareuga paleng meuhai. Geukheun bak lamiet, "Hai, nyan bajée nyan kupeugah bak kah beurhot keu lôn. Kacok ubé seb méuh, kacok ubé seb péng, kajak bak ureuëng nyan kalakée bajée nyan beurhot keu lôn." Ikheun lé lamiet nyan, "Ék mungken teuma rhot keu geutanyoe, ék pat cukôp jai ureuëng. Meunyoe kah ék kabloe bajée nyan keu lôn, kapuwoe bajée nyan keunoe rumoh bak jaroe lôn, kah meurdehka." Iklik teuh lamiet nyan ubé raya. Iklik lamiet ka isujud-sujud inan bak Allah Taala, "Ya Allah, beurhot bajée nyan keu lôn, ngat meurdehka lôn, ya Allah." Icok méuh saboh kôm, iteubiet treuk. Ikheun lé lamiet nyan, "Bajée nyan lôn bloe keu lôn, ubé raya musoh." Teugleng ureuëng. Ban geukalon ka lamiet. Peugah treuk hai, ngon peue keuneuk bloe kah ka lamiet gob. Ikheun lé lamiet nyan, "Kon keu lôn, tapi lôn kuak bloe tok. Bajée nyan kubloe kon keu lôn, tapi keu tuan lôn." Ban ikheun lé lamiet keu tuan lôn, meusipreuk ureuëng. Pakon? Rupa jih ureuëng kaya-kaya nyang ka meusapat-sapat nyan, nyoe pat toke geumeundum. Man ka buta. Ban geupeugah nyang tukang bloe, tuan geuhnyan, said geuhnyan, ka trét ureuëng laén. Nyoe pat méuh saboh kôm, bajée nyan neubi keu tuan lôn. Icok lé lamiet, geucok lé ureuëng mita seudeukah geujok bajée nyan. Óh lheueh nyan geucok méuh geupuwoe. Hai gobnyan ka na, gobnyan ka lagot bajée. Geucok bajée nyan geupuwoe trok rumoh tuan geuh. Óh watée ka trok bak rumoh tuan, geucom bajée. Ka puwoe, ka. Na rhot geutanyoe na. Pat bajée nyan. Jok treuk, watée trok geucom. Watée geucom nyoe bajée Rasulullah. Karena awai gobnyan até mantong teubleuet mata geuh, sering geujak duek-duek ngon Rasulullah. Dan Nabi geuteupeue gobnyan ka seupôt mata, sehingga hana geuteubiet-teubiet lé. Treb that-that ka hana geuteubiet-teubiet. Geukheun treuk lé ureuëng nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, ya Allah, ya Karim, ya Halim, ya Syafi. Neupeupuléh mata lôn, ya Allah, deungon beureukat mukjizat nyang na bak Nabi droen, bak Nabi Muhammad, deungon beureukat Rasulullah, ngon beureukat bajée nyang na bak jaroe lôn nyoe, ya Allah, neupeupuléh mata lôn." Geucok bajée meugeurahôb di mata geuh. Geuupi-upi mata ngon bajée Nabi. Ngon kuasa Allah teubleuet mata. Geukhém ubé raya. Karena ka teubleuet mata geupeugah, "Inni ra'a. Inni ra'aitu. Inni ra'aitu. Aku hari ini setelah melihat." Ikheun lé lamiet nyoe teuma ka jeuet meungieng. Nyoe ka deuh lôn kalon. Geupeugah treuk nyoe warna pulan, nyoe warna pulen, oh ku ka lagée nyan, oh ku lagée jih goe. Kôb seunang geuh. Geukheun lagée janji lôn bak droe keuh, droe keuh ka meurdehka uroe nyoe. Lakée idin bak tuan jih ka ijak saboh jalan droe karena ka meurdehka. Geucok bajée nyang bajée Nabi, geulipat lé ureuëng nyan geujak trok rumoh Nabi. Rasulullah teungoh neuduek-duek, mantong tika uroe beungoh nyan. Tok-tok pintoe hana preh singoh puléh mata. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Peugah lé Aisyah, "Na jamé ya Rasulullah, tamong dalam." Tamong trok dalam. Geutanyong, "Hai, kiban cara neujak? Hana ureuëng hue na gob nyang basa tanyoe." "Hana payah hue lé ya Rasulullah. Pakon? Mata lôn ka puléh." "Pakon puléh putra neupajoh?" "Hana lôn pajoh sapeue ya Rasulullah." "Man kiban sipuléh mata droeneuh?" "Meunoe ya Rasulullah, lôn keuneuk jak peubeutôi. Nyoe ya Rasulullah bunoe beungoh na trok ureuëng mita seudeukah keunoe bak droeneuh. Nyoe putra Rasulullah jok, karena hana lôn teupeue jok, lôn jok bajée. Nyoe bajée nyoe ya Rasulullah." Neungieng Nabi. Nyoe neupeugah. Pakon rhot bak droeneuh? Geupeugah lé ureuëng nyan geuceurita. Bunoe ipeubloe idéh keudè. Peugah ipeubloe deungon hareuga nyang manyang. Teuma ya Rasulullah ka keuh lôn bloe keu lôn. Harapan lôn ngon lôn cok bajée nyoe beupuléh mata lôn deungon beureukat mukjizat nyang na bak droeneuh ya Rasulullah. Nabi nan droe teupeu neukhém keudroe neuh. Man pakiban, óh watée ka trok bajée bak jaroe lôn, lôn cok bajée, lôn meudoá bak Allah, ngon beureukat nyoe ya Allah, ngon beureukat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, beupuléh mata lôn ya Allah. Hai meunyoe tanyoe ureuëng ahli sunnah hana peue-peue, tapi meunyoe deungoe lé awak jih, boi. Peugah nyang ka murtad syirik. Ha, meudoá bak bajée ya. He, Ka takira aju ureueng bangai bèk tapeureumeun keu jih, ya. Jadi, 'oh watèe dudoe geukheun Nabi, "Meunyoe kiban?" "Alhamdulillah, ya Rasulullah, mata lôn ka puléh." "Man?" "Bajèe nyoe, ya Rasulullah, lôn jok pulang. Hana peue-peue, ya Rasulullah. Walaupun ka lheueh lôn bloe, saboh kôm bunoe." Nyang ka jeuet bèk peugah-peugah Nabi nyoe ureueng gasien. Bajèe Nabi teuh hana tem bloe lé, bajèe Ronaldo meurupah-rupah lé ureueng. Ulang bajèe Rasulullah, bajèe meuhai. Peue neukheun lé Nabi, watèe bajèe ka trok bak jaroe Nabi. Geukheun bak peurumoh neuba Aisyah, "Wahai Aisyah, lihatlah kekuatan sadakah. Si miskin kaya mendadak." Ureueng mita seudeukah bunoe, beungoh nyan meurumpok bajèe saboh kôm ngon beureukat Nabi meuseudeukah. Si budak telah merdeka dengan berkat, ngon bajèe tuha nyang na bak Nabi, sidroe lamiet bunoe ka merdeka, gara-gara ikheun lé tuan, "Meunyoe ék kabloe bajèe nyan keu lôn, kah merdeka." Wahai Aisyah, lihatlah, budak itu telah merdeka. Dan wahai Aisyah, lihatlah, si buta telah melihat dengan berkat sedekah. Wahai Aisyah, yang paling hebat, lihatlah, baju ini telah kembali. Berarti watèe tameuseudeukah kon keu gob, keu droe teuh rhot. Nabi ka lheueh neumeuseudeukah, lé ureueng mita seudeukah kana syafaat, lé lamiet ka merdeka, ureueng buta ka teubleuet mata, Rasulullah nyang po bajèe geubeudôh ureueng buta kareuna gobnyan ka puléh mata, geujak jok bajèe pulang. Peue tra na rugoe bak meuseudeukah? Hana. Man na takheun lé geutanyoe, "Idroe kuna cit kumeuseudeukah boh plam uroe nyan, hana goe soe pulang-pulang." Ha, bèk meunan dah. Le that geubi peue-peue lah. Ha, le that geubi peue laén lé Allah. Nyan seumoga nyan ka maklum. Ha, nyan ka tamaklumi. Nyoe seudeukah ka payah tamah. Hai ka lheueh tapiôh tanyoe. Ha, payah peugah lom. Ha. Ho ka peungurus. Seudeukah bayu. Doa, doa umum talab. Buka, bang, mudah ju.